Intention pa chu ahi ding bang tah hung um teng ahile, ipi sei, tuma pa chu ahi ding, asunga lut thei talou. Aseh cha khat na pat na chu, kidusa nei pa nei tai te. Khuti ahile, mihem khat chu taona mang dinga hung kipe a, ahung dingdoh teng ahile, ala khat kama ve kama. Na tao nailou pi che banga, na lunggel a, tua hi Pathen angsunga tao ding tai. Hebrew khat mi chan san doh oi chu. Rabbi khat mi chan. San ja tera pa doh oi chu. Rabbeinu taona na man masanga ipi na bol am te chu. Ara pan pi se. Taona ka man masangin ka taona hi ding bang tah ka tao theina ding ka tao e te. E te ta. Achu, amaho tabang, Gedolei Hador ho chu ipi sei ve. Taona mang dinga hung ta chu. Pathen a dinga thil hung kipedoh masang uva chu, itabang Pathen a dinga ka boldoh ding ham ti pa chu. Ka taona man masanga, ka taona man pa hi ding bang tah ka taona thei dinga ta Pathen koma tao son kit oi chu. Chu hi chu. Hia chu ipi sei em tile. Admor Mivizhnitz in asei chu, a Chassid ho kom khat na. Khat hung a taona man nei chu. Alunggel pa kisuh thei lou chu taona hung a, ahung man ta chu. Taona man ahile atao pet na bazar kai a che, alunggel pa bazar kai a che jui ta chu. Ama Beit Knesset a um alunggel pa hoilai che, bazar a vah jui ta. Ahilou le, hoilam khat a kholai leng a kache jui ta chu alunggel pa. Itabang dinmun a chu ara pa koma, iti ham taona ka man teng le maksava zarot pa hung lut jui ate chu. Kalunggel pa theng thei hi, ipi ti ham te chu. Ara pan ta don bai chu. Mihem khat jingkah matah hung kithou ding. Mikveh a gangchal a kache ding, kakideh ding. Beit Knesset a amathei pen a lhai ding. Gemara peh ni tabang asim ding. Ahilou le peh sagi beh asim ding. Jou teng le ipi ham, tefillin avei ding. Tefillin avei jou teng le, leshem yichud asei ding. Hiche ho jouse abol jou nunga chu alunggel a ipi ham, maksava zarot ti chu lunggel ajat jat hung pot na le ipi ti tai. Alunggel a chu ipi bol a taona ka man pon le tabang lunggel pa hung pot ham ti akikhol angai ati chu. Mikveh che ta. Abon hakhana hiding bang tah nei, anei jou nunga ipi ti tai. Alunggel pa akisuh thei lou ahile, ipi bol a kalunggel a hitabang lunggel kidang tah tah hung pot ham ti pa chu akigel angai ati chu. Ahinla, ipi ti tai. Pung 9 a hung kithou ding. Jingkah pung 9, matah kithou lou. Pung 9 a hung kithou ding. Akeng jong, poh gih kipoh banga, hahsa tah a alupna kona asot lha ding. Hung ding, ahan not ding, hung lhai ding. Ipi ti tai. Daf Yomi jong sim lou. Modeh Ani jong sei man lou. Gangchal a Beit Knesset a dala, aleinu ham ham an lap ma hile. Mikveh kideh lou imacha bol lou hila. Aleinu an lap ma alunggel a maksava zarot hung pot na hile. Chidush ahipoi te. Ahi disa ahi te. Eti ta. Iti teng le alunggel a maksava zarot pa chu hung lut teng ahile iti teng le kikhol ding ham te chu. Akikhol ding chu. Abol thei chan a bol a jingkah a ahina thei chan a. Ajo thei chan a thil an dala an bol a. Chu jou nunga chu alungsunga thil kidang pa chu hung lut na hile, akikhol ngai hite chu ahinla. Jana YouTube a vet ding, WhatsApp a kidal ding u. Hila. Ajat jat WhatsApp a kikap to ding. Jingkah matah a kithou talou ding. Hichu a YouTube vet to, a WhatsApp vet to, phat anei jou lou chu. Pung 3 langa imu pan ta chu. Jingkah pung 6 a kithou jou talou, pung 10 langa kithou ta. Hichu tabang chu alungsunga maksava zarot lut na hile. Pusia ihe te chu ahi di mong hite chu. Echa hol ngai poi chu advice pa. Chu ahi di mong he chu aman alungsunga abuh pa ki. Iti teng le maksava zarot pa kona chu ipi bol a tabang lunggel pa lut ham ti chu kikhol ngai am tai le. Ajo tho thei chan a atahsa pa suhtheng kigon a. Athen jou lou ahile, akikhol ngai bou ve te chu. Ahinla aboh jouse alhoh sunga ahet lut jou nunga chu ipi ti tai. Ipi bol a kalunggel pa theng thei lou ham ti ahile. Lungdon ding ahipoi te chu, chama kihet lut ding bou ve te chu. Ete ta. Hichu Rav pan asei chu. Hia chu taharat hamikveh pa chu thum nan chu mikveh na gache ani kah na bol ho chu ipi ham. Procedure hi ahi chu. Pathen a dinga nahung kipeh na ding hi ahi chu. Hiche ho bei hela imacha kihambolna bei hela mi khat a lungsunga makshavot gerot lutna hile lungdong hih uvin ahi disa hi chu lou a kihet lut dei bou ve te chu. Ahinla chu ho tabang lunggel theng pa hung potna dinga chu ipi ngai em te chu. Ipi ngai em te ahile, ihet ding u chu. Nikhat. Pasal khat chunga. Dibuk dip. Dibuk dip chu ihet sau chu na. Lhagao boh lut ta chu. Alutna chu ipi ti tam te ahile. Alhang chu Sefer Zohar HaKadosh pa alukhop noiya koi uva ahile pha thei chu. Asuhlhap thei chu. Ahinla, alekhabu theng pa koipi uva hijongle, ima ti talou chu. Chatbut talou chu. Achaina Zohar lekhabu thah adang khat ahin lah uva koipi uva le hung peng pan nei chu adibuk pa. Achu adoh tau chu kham. Ipi ti dan a amasa kakoi pau chu ima ti lou hela toh kakoi pau chu napen ham te chu. Ahi chu nakoi masat pau chu. Shabbat nit lou khat in ajih ding ahi te chu. Ahinla, anina pa chu Pathen ging mi khat in ajih ahi a, a impact, a power pa um ahi te chu. Ahinla, anina Zohar lekhabu chih ahi chu. Zohar lekhabu chih a Pathen ging lou khat in ajih pa chu nakoi a le imacha kana lou ahi chu. Pathen ging khat in ajih pa chu nakoi le athu kibang chat ahi banga atha nei kit. Ipi jeh ham tile, maksava pa lhu in thil apoh dan chu hi. Hele, chu chu ajih lou chu ti ke. Ha? Ajih lou ti ke. Hahsa lou pi chu. Lekhabu ven lang hile chun abul langa Rav chun haskama ape um ahi chu. Haskama pe lou hila kijih jong um ahi chu. Zohar chih hi a Christian hon ajih uva. Ajih lou um ahi chu. Chutobang ho chu hilou ahi chu. Kabbalah, film star ho Kabbalah jih la tama tam ahi chu. Chutobang ho chu ijat vei koi jongle chu insunga tuma bep ahi chu. Ahinla Pathen ging khat in Rav te hon ilanga hoitah a vet uva khatima pe pau chu vet ngai chu. Iti a chu ipi ti tam tile. Pathen toh kinaina dinga chu ipi ngai ham tile, makshavot zarot pa umlou dinga Pathen toh kinaina dinga chu Pathen in athilsemsa toh kijop ngai ahi te chu a chu. Rabbi Chia in ipi abol e tia, sakhi agamatna, thang agama, amatna, atha in jong kasei ta chu. Avun alih mai lou a. Aphou a, ibut abol a, chuchu Torah ajih. Ipi bol a man abol na abol e, ahi chu. Mihem khut na lutsa deilou ahi chu. Pangal khat in alo ratsa khat chu, leshem shamayim umlou ding chu. Torah jih nan phal hihen lang hijongle. Abul a pat a aleh chan pa chu leshem shamayim um ding dei a chu thang agakama, amatna, atha, amatna, abol a abol ahi chu. Kedusha hi ding bang tah anei na ding tina ahi chu. Eti ta. Hia chu ipu Abraham chunga namu teng, ivet teng uva ahile. Ipu Abraham in ipi bol a, aponbuh chu khopi sunga song lou hela thum nan chu Sderot khopi kikar ipi ham, Menachem Begin a khun. Aponbuh song le kilom ahi chu. Ason lou ahi chu. Hoilai ason e, midbar a ason ahi chu. Ibola midbar hi, hi chu midbar kichu mipi umlouna mun ahi chu. Mipi umlouna mun a chu, mi tamlouna mun a, hilai mun a chu thutheng um ahi chu. Pathen toh kinaina um ahi chu. Hia chu Rav te ho atamjo, thumjo hitbodedut kihepoi, meditation abol teng uva ahile. Mi umlouna mun gamla a gache uva, meditation abol ahi chu, ipi jeh ham, hilai mun a chu Pathen toh kinai thei ahi chu. Mihem khut in asol louna mun chu atheng dehset ahi chu. Ahile mihem khut in asolna mun pa chu atheng kivat ahi chu, kikhat ahi chu. Khongai te chu se kha chu. Kan dal pe de. Ho na khao no. Pu sung. Ha? Mina se editor pa. Mina se yom editor pa, ipi dang kita lo. Aban pa chi le. Hiva kona i jil doh ding u chu ipi ham tile, mihing in i thilbol khat chu i bol na kibah mai thei in la. Na lunggel a intention na nei pa thil jouse ki ahi. Hichu thupi pen a. Hia chu ipi sei ham tile tun vele han. Tuchung parasha Vezot Habracha pan chu, ולא קם נביא עוד בישראל כמשה. Mose tabang themgao um tapoi ti chu. Apeng tapoi ti. קם. Ati chu, ולא קם ti chu. Rabbi Shimshon MiOstropoli in adoh chu ipi ham tile ספר קהילות משה tia sei chu. לא קם נביא בישראל כמשה ti dol hi ti chu. Hilou ham. Ipi sei na, ולא קם נביא עוד בישראל כמשה ti chu. Ipi sei na, atina. Atina sei di dol ya, lashon ati future tense a sei di dol e chu. לא קם ti pa chu ipi ham. לא יקום נביא בישראל כמשה ti ti chu. Khonung teng le Mose tabang hung peng talou ding ti di dol e chu hinla. לא קם ti ahile future hilou a ipi ham. Asa sei ta chu ne te ta. Chua kona imu chu ipi mu thei uvem tile. Leiset hung kisem a pat in Moshe Rabbeinu tabang um tapoi tina ahi chu. Khonunga umlou ding, masanga umlou hite chu. Ama tailou dang um ahi tina ahi chu. Ahile, ipi sei ham tile, Moshe Rabbeinu in themgao jouse sanga letna khat anei ati chu. Ipi ham. Themgao dang jousen, gao mu teng uva ahile, akisat lhu uve ati chu. Ding jou lou ahi chu. Ahinla Moshe Rabbeinu chu jangkei a ding ahi chu. Iti mu uve Daniel bung 8 chang 18 na. ובדברו עמו נרדמתי על פני ארצה. Kakihou pet uvin ipi ti tai agao mu pet ahi chu. Tola kalum in tai chun gao kamu tai chu kamang in. Achu, amang tabang a mu ahi chu. Imu uva. Moshe Rabbeinu chu hilou chu. Adinmun a mu thei chu. Chulai khat chu. Akikal dam, athum na, akikal kiti le. Pu Mose chu gasei dinga, halakha a athipi chu na. Para Aduma kihepoi chu gei. Ahile tua, ama chu themgao la, themgao len pen hina chung chun, aching pen jong hile kilom e chu athum na. Hichu Shlomo lengpa in pa, leiset chunga aching pen kei tau chu Para Aduma thu hi, sohpha hi lai ati chu. Ahile, Shlomo lengpa chu le, ama tabanga leiset a aching umlou ding, um jong um kit lou ding, kiti kit le. Pu Mose chu ipi a, themgao jong len pen e, aching jong ching pen e, kiti le kilom tai. Themgao la len pen e. Leiset a chihna pa khat um a jot teng le, ipi ham, gao pa chu, themgao, gao muna pa. Nevuah la sangpi chu Moshe Rabbeinu tabang um talou thei chu. Ahinla chihna ti teng ahile, chu ka, akinom sai ta, chu akipom. Ahivang chu, Shlomo lengpa, pa sunga kona chu la ding ahile. Aching pen kahi tam, ati chu athum na chu na. Aching pen kahi tam kati ahinla Para Aduma hi sohpha naipoi ati le. Para Aduma chu Pu Mose in athipi lai chu athum na chu. Chule, Pu Mose chihna phalou tina ahi chu. Torah tina langa chu phalou tina ahi chu. Alangkhat langa chu sei dinga chu Chokhmah kamipite chunga thu katan theina dinga chihna nei tina chu Pathen thua chihna pa ahi kiti. Gamsung mai pu ding. Ko bin jo le. Hia chu Rav pan sei chu ipi ham. Devarim bung 5 chang 28 na kimu chu ipi ham tile. Ve'ata כה עמוד עמדי ti chu. Nangma dingin lang kakoma, Pathen in Moshe Rabbeinu koma ipi sei. Kakoma nadin ding ati chu. Ipi kiseina. Pathen toh kihou a ding ahi chu. Thulou hel ahi chu. Ahile themgao dang ho chu ahile a imut muna mu ahi chu. Moshe Rabbeinu chu adin muna mu thei. Chuchu kikhehna pa. Hia chu ipi sei, ולא קם נביא עוד בישראל כמשה, a chu Moshe tabang um talou ding ati chu. Masanga umlou, khonunga umlou ding ati chu. היינו שלא יוכל לעמוד כמשה בעת נבואתו, agao mu teng le ding jou ding pa um talou ding ati chu. Tana sei pa chu ta. Ma question chu. Ipi ham. Chingna ve ta, ikhat na ta jong le. Moshe Rabbeinu banga gao mu puma ding jou ding um talou ding. Adang ho chun gao mu uva ahile a imut u ngai ta chu. Amang tabanga mu diu ahi chu. Moshe Rabbeinu chu amang ngailou chu ta, ijang kei ding ahi ho, ikihou bang uva, Pathen toh kihou thei ahi chu. Hichu alitna hi ahi chu. Hitabang dinmun ding chu um talou ding ati ahi chu. Hia chu ipi mu am tile, ani na, Tehillim a, Mi ya'ale behar Adonai, ipi ti ve, Umi yakum bimkom kodsho ti chu. Neki kapayim uvar levav ti chu lam. Dargot ni um e ti chu, Pathen natohna dinga. A darga khatna pa chu, ipi ham tile step khatna pa chu, Mi ya'ale behar Adonai, Pathen molsang chunga chu koi kaltou ding ham ti chu. Khatna hi chu. Hichu ipi ham tile, lhagao dinmun a koi chu, Pathen thua kipetou a kaltou ding ham ti chu. Rukhani na. Tamtah um ahi chu, ibon uva hi uvai chu. Ka kihambol ding, ka kaltou ding ti soh kei u chu. Mi dim ahi chu. Ahinla. Akaltou teng le kah le kaltou, kah le khesuh, kah le kaltou, kah le khesuh ahi chu. Shacharit ahung a, shiur chomkhat a Rav pa kona ngai teng le, alunggel jouse kaltou ahi chu. In a kalhun a an neh kona, ajinu toh kina teng le, khesuh jujui ta chu. Hung kina Kabbalah shiur ngai teng le. Athanop nau si kibe. In alhun teng le, eset khai le, asei nom jui talou. Hilou ham. Tabang chu mi tam ahi chu kaltou khesuh, kaltou khesuh. Ahivang a kihambol ahi chu. Chu atam e te. Ahinla, darga nosefet um e ti chu ani na pa itabang hi. Umi yakum bimkom kodsho ti chu. Amun theng mun a chu koi ham ading ding ati chu. Mun theng mun a ding chu koi ham. Chachamim ho, ma'ala gedola lentah nei ho bou ding thei ahi chu. Tamlou ahi chu. Hia chu ipi ham. Mose nevuah gao amu pa chu, themgao dang ho mu toh kibang lou ahi chu. Akikhehna pa chu ipi ham tile, Mose in gao mu teng ahile Rambam jih dungjuia. Pathen in panim al panim a kimaingat topi a Mose Rabbeinu koma thu asei ahi ti chu. Chuti chu hilou, anop phat phat teng le, Pathen toh kihou thei chu. Iti imu uve. Nasopipa Aaron chu seipeh inlang, ponbuh mun theng sunga hin anop phat phat hung lut dan, thi ding ahi ti chu, thi thei ahi ti chu. Ahinla nang vang nanop phat phat na hung lut thei ahi ti chu. Rambam in chu akona chu ipi jil doh e. Mose Rabbeinu toh thu adoh nom ta chu. Question inei tau chu. Mose Rabbeinu adoh uva ahile ipi ti tai. Pathen hin dong in kati ti chu. Luna adoh le answer amu pai chu. Themgao dang ho chu ipi ngai, akigon tup ngai. Mose Rabbeinu chu apehna adoh, apehna Pathen answer pai chu. Hia chu nanop phat phat le nang vang ponbuh sunga nahung lut thei ti chu. Boi lou ahi chu ma. Adoh a Pathen answer pi pai chu. Hia chu ipi ham tile, themgao chu tamtah aum e ti chu. Ahinla Mose dinmun banga khesuh lou hela, mun sang chunga ding dan chu um behseh lou hi. Pha nai, hia chu Mose Rabbeinu chu khesuh lou hela dinga kaltou pai chu. Adang ho chu ahile, amut fuh lou ni le gao mu lou chu. Amut kisuh teng le gao mu. Ahile, ipi sila le, Yehoshua toh, Samuel themgao chu, Mose toh kha ni sa, sang la kiti kit ipi sila ta. Nase Berachot ahi chu nasei pa chu. Samuel chu ipi ham. Aharon le Mose toh lepton lang hile chun kibang ding ati chu. Alangkhat langa nasei, nahet ding chu. Yiftach kedoro, Samuel kedoro ati chu. Yiftach chu akhang a dinga ipi ham. Lamkai hi banga Samuel jong akhang a dinga lam. Chubanga chu Mose Rabbeinu hung hi ati chu. Mose le Aharon in akhang a lamkai po banga Samuel jong akhang a dinga lamkai hi ati chu. Tu khang a jong na Rav pa khat chu thum dan chu jatah na nei a thum dan chu etchai ahi chu. Tahsan iti tah na nei a thu nadoh teng ahile. He hen lang hijongle Pathen in asunga advice apeh thei chu. Ahin tahsan lou a nahile, musit tah thu nadoh ahile answer dihtah namu lou ding chu. Jana dihtah nanei teng ahile chunga kona answer chu Pathen in lungsunga hat thei chu. Tabang chu um thei chu. Iti a chu ipi ham, Yiftach hihen lang Samuel hijongle. Mose Rabbeinu Aharon akhang a lamkai hi banga, Samuel jong akhang a dinga lamkai hi ati chu. Hia chu alhangpi a sei dinga chu, nasei pa chu Midrash Rabbah ahi chu Tanhuma a kimu ahi chu ipi ham. Korach in, ibola Mose Rabbeinu adeh thei ham, ipi ham tile. Ama a kona ahung peng ding a sonchilhah chu avet na hile, koi mu ham. Samuel amu jeh a, adeh ngap hi ati chu. Hile, Samuel chu koi ong. Shakul keneged Moshe ve Aharon ati chu. Ahivanga, tuan isei dungjui uva chu ipi ham, Moshe Rabbeinu pha ding um talou. Hia chu, a meaning pa chu het ngai chu. Akhang in apoh chu. Tun le, ani nai mu diu chu ipi ham tile, Velo kam navi od be Israel ke Moshe, Moshe tabang Themgao um tapoi ti chu. Am Israel te la. Chazal hunga, Chazal in sei chu, Bamidbar Rabba. Mose tabang um pon, Israel te la, Gentile te la, apeng e ti chu. Hete ta. Am Israel te la um talou ding ahinla, Gentile te la um e ti chu. Gentile te la koi ham? Yes, ama Bilam hi chu. Ton Balaam chu na. Bilam hi chu. Ipi jeh a Masechet Berachot a imu chu ipi ham. Chatzot halayla jan khang kimdon ta Pathen lunghan phat pa chu Bilam bou na het hi ti chu la. Achu Gemara. Bilam in het a Moshe Rabbeinu in het lou na. David lengpa in het a Moshe Rabbeinu in het lou na. Na jil tau chu hilou ham. La Avrek nin na hilou a Yossi to. Gidon in na pha di oi ta chu. Ale jan khang kim a chu na het, jan khang kim pa chu Moshe Rabbeinu in het lou, het ai chu. Ale Bilam bou jong, Moshe Rabbeinu het chu la hen la. I het ding u chu ipi ham tile. Moshe Rabbeinu tabang chu Am Israel te la um talou ding ti chu ahin la, namdang te la um e ti chu ahin la. I het ding u chu ipi ham tile. Vacha ho la hi, chi ni um a, khat in sun teng le amit ahat na hat nei chu. Khat jan teng le amit ahat na hat nei chu. Itabang ham. Muvanlai kiti khu sun teng le amit ahoi ahoi chu. Kilometer ijat ham khat chung langa leng ding, anoi langa ganhing hei jouse mu thei chu. Hilou ham. Bria la kidang pen jeh chu muvanlai bang in ha, na mit ching in e ti chu, i het thei ta. Hijeh chun chung lang mun sang tah um a jong le anoi langa ipi um am ti mu thei chu. Jan teng le ima mu thei lou. Sun a bou mu thei chu. Ahin la. Kho ahung thim chan a amit hat cheh cheh um e chu. Ipi ham. Bah e chu. Atalef. Bah kiti chu, kho hung ha thim chan a, akhomuna pa hat cheh, hat cheh. Jan khang kimdon chat le, akhomuna pa hat cheh cheh chu. Hijeh chun, Balaam chun, muthim a, muthim ahi teng le bou, aboh lang side bou a, thil amu thei hi ti chu. Atheng langa mu thei lou hi ti chu. Hete ta. Kin khat na hap be pi ving ka tin hin lang. Masang lai in gancha ho le vacha ho kidou uve ti. Vacha ho hung uvin bah koma. Keiho langa hung pang in tile, kei kalim ni ve teng u gancha tabang kei bou, nangho la pang thei kei hi ati. A gancha ho hung kit uve na doh uva le, ka lha ving na mu lou ham kei vacha tabang kei nangho la pang thei kei hi ati chu. Ahile, alang alanga chu, avacha ho le, agancha ho chu kidou uve ti chu. Abah chu, alang alanga pang lou chu, miching hin tin, alai tah um ahi chu. La. Khonung in, vacha ho le, gancha hon shalom anei tauve ti chu. Hung kinop to phat uvin, gancha hon jong gancha na sim thei tapouvin, vacha hon jong vacha na sim thei pou, hijeh chun tuni chan a abung bu langa kikhai ahi ti chu. Mihem kichihna neilou. Alang alanga, hilanga, hilanga pang pong kate ti. Kichihna neilou, chu chaina le bah banga bung bu langa kikhai, jan teng le bou kho mu thei. Sun a mu ngeilou. Bilam jong chuti bang chet thei chu. Aboh lang side uva, gao mu thei chu. Achu, ipi mu e, Masechet Berachot se. Pathen lunghan phat pa bou het thei chu. Akipa phat pa het thei lou chu. Na thei ta. Alunghan phat pa hena Pathen lunghan don teng le chun. Hiche phat le chun mi agao sah le ve. Ahinla, Pathen kipa phat na barakha pe ding pa mu thei lou. Hijeh chun, Balak in akou a chu Am Israel te gaosap jong a. Et asher yevorak ti chu. Mevorak ti chu. Phatthei naboh ho chu, phatthei boh chang sai ti chu. Ahinla na gaosap te ho chu, gaosap, you are ti chu, gaosap hung chang ding ti chu. Chua kona kimu chu ipi ham. Balaam in phatthei aboh jeh a mihem phatthei boh chang khat cha umlou chu. Pathen in phatthei aboh sang ahi chu. Ita chu Midrash in hilou chu. Ahinla, ain hara jouse ama pat a hung kipan ahi a chu, agaosap ho vang alolhing e ti chu. Hichu chu Balak in asei. Phatthei naboh ho chu nang phatthei boh jeh a, phatthei boh chang hipon, Pathen in phatthei boh jeh a, phatthei chang ahi bou ti chu. Ahinla, gaosap napeh ho vang gaosap hung chang ding ati chu. Tachu sei chu la. Khuti ahile aboh lang side bou a thil amu sei chu. Avah lang pa mu thei lou chu. Chua kona ijil doh ding u chu ipi ham tia ahile. Mihem in thilpha pa, ain cover pa nei thei lou ahile, aboh lang side ba thil amu thei chu. Hia chu, ipi mu vam ti ahile, Talmei Amalek in, eihon Talmei ti va, amahon, ipi ti ve, Ptolemy ti ve chu na. Ptolemy unga, Chokmei Israel ho, amat khom a, 70, han ka 71 te na. 70. Amat a, room khat khat cheh a koi a. Moshe Rabbeinu in Torah na pe pau, na le diu ya te chu. Thil bei hiam. Alunga chu chu ipi ham. Athil le dan pau chu kitoh lou ahile tha di te. Masechet Megillah ahi chu lou ham. Masechet Megillah ahi mo ahi chu. Akitoh lou nge nge le, ajou ji un tha di te chu. 71, 70. Ita chu koi chu. Ipi ti tai. Chachamim ho hung uva, ajih uva chu Pathen in aumpi uve chu. Achihna uva kona. Chacham adif min navi ti bang uva, het het ta. Miching hi min tin het uve chu. Sefer Bereshit abul hung kipat na ipi jih nai. Bereshit bara Elokim te chu, semtil in Pathen in van le leiset asem e te chu. Ipi ti jih ta ve. Elokim bara Bereshit ti uve chu. Pathen in semtil asem e te chu. Semtil in Pathen in ti um talou chu. Pathen in semtil pa asem e. Akhuti lou ahile, alashon pa, apao chi dan pa chu Ivrit na na vet le. Bereshit bara Elokim, Bereshit chun ipi sem e, bara chu sem e chu. Elokim Pathen asem. Bereshit chun Pathen asem e tia la thei uve chu. Hilou. Iti hi a chu, Chachamim hon amu chu ipi ham ti ahile. Injo teng le Bereshit bara Elokim pa ahi chan a kilepi uva ahile chu lou hin. Bereshit chu Pathen ahin, ama chun Elokim asem e ti kha diu e te chu. Hia chu Elokim bara Bereshit ta ji uve chu. Iti a chu eihon, Masoret Erev te uva kona, athil le dan pau Masechet Megillah bou nai nei uve chu. Achu. Ne ding chu Christian ho la. Bible a kijil teng uva ahile, kum 9 kum 10 lang ajil ding u. Ajil teng uva ahile, athupi pen a gel u chu ipi ham. Hebrew kajil uvin Greek toh Aramaic toh kajil uve te chu. Ne thei vem. Amaho la a Bible sim sang pen pa chu kouvin lang 1 Korim le 1 ti le chun ipi na sei na ham ati de. Ajil lou uve chu. Ahet lou uve chu. Ajil u chu pe Aleph Bet ajil uve chu. Aleph Bet chu hon gana kindergarten a ajil uve chu. Chapang ho dinga. Otiyot pa jil ding, Hebrew kajil e ti thei lou pi chu. Ne thei ta. Na min ipi ham ti ho sei thei lou pi chu. Bu kene tai ti ho sei thei lou pi chu. Chu iti Hebrew jil u, iti Ivrit jil u. Ivrit jil hilou. Athuchang pa, otiyot pa, alphabet pa bou jil uva, ajih thei uva, Aleph apat Shin chan, Tav chan ajih thei na di vem kahet lou chu. Aleph ajih thei uva le Hebrew kahe ati thei uve chu. Tabang chu hi chu, a reverend ho, pastor ho, ne thei ta. Alei ho chu phe, Aleph chu ipi bola, line khat kikai a, anoiya khat kikai a, achunga ipi kikai a. Ni jil ei chu abona. Athuguh pa. Otiyot jousen thuguh nei soh kei. Cho kei chu ni jil teng le bou. Kahe ni ti thei chu. Chule chu Lashon HaKodesh ni ti thei lou chu. Ne thei ta. Chibang chana chu Erev te uvin Masechet Megillah ahil u chu. Hiti hin kana le ve ti chu ijil pe chu ya chu. Tulai khanga. Toh na hilou pi chu tai chu. Amahon Bible ahin jil teng uva ahiu le, M.Div ham kahe poi. Ahilou le, Reverend hin, Pastor hin, nga thil ahin jil teng uva ahile. Agel sang pen u chu ipi ham. Ne kha va. Hiche kajil e ti khat um ve ta. Ha? M.Div kajil, M.Div chu jil mong, chila. Ha? Ivrit de ya ajo le, amo, Ivrit jong ti thei lou chu. Hebrew ti uve chu. Hebrew chu, eihon het kha lou pi uva Israel a. Ne thei ta. Hia chu ipi ti vem ti ahile. Ipi tai chi apao kile pa khu. Nahet uva? Septuagint. Septuagint kaji le tiu le. Septuagint chu thupi tah gel ahi chu. Eiho dinga Septuagint chu ipi ham, ngol kipat nei chu. Ipi jeh nem, Septuagint a chu ipi jeh le Arab te hon. Bereshit bara Elokim chu, Elokim bara Bereshit tia khelpeh uva chu. Mingol ho jil dei chu. Aching hon, Bereshit bara Elokim tia jil dei chu. Achu, Septuagint ti pa chu thupi tah gel ahi chu. Ete ta. Eiho dinga thupi lou hile chu achu. A Septuagint pa chu ipi Hebrew pao pa chu, Ivrit pa chu, Greek pao a kile chu. Aledoh ni uva Alexandria Jews hon alom uve ti chu. O, i vamang jou dunga apao kihe talou a, tua eiho pao hena hung kile pa kipao me talou uve chu. Khakhamim hon ajih ni uvin akap uve ti. Ipi ti hithei. Aledoh hon, aledoh ding ni uva, amitlhi athih uva, akap thei uva. Alexandria um, Galut a um Jews ho, Torah jil lou ho iti kipah uva lop thei u. Akikheh nau mai chu ipi ne. Khakhamim hon ahet u chu ipi ham. Tua pao kile pa hi mihing ten ajil khel teitei tai ti ahet u ahi chu. Hia chu kap u ahi chu. Ahinla Ivrit, Hebrew pao helou ho chun ha, eiho ding jong sim thei um tai talou u ahi chu. Hia chu apao he toh apao helou kikheh ahi chu. Ete ta. Achu tulai khanga, thempa na kasei chu. Septuagint dihtah pa namu uva nahiu le, peh khat na million lang nakhoh mai thei u ahi chu. Um talou ahi chu ipi ne. Tulai khanga Septuagint pa kahepoi. Google nei um a thum na internet na vet thei chu. Avet na hile, Semtil in Pathen in van le leiset asem e ti chu. Thadou Bible jong. Semtil in tapa chu. Semtil a kipan jouse Septuagint hilou ti chu. Adihtah pa chu Pathen in semtil in asem e ti te. Ahinla eiho chapang aneo pen khat kou in lang hile chun. Gan a kichem nalai, class 1 jong sim nailou. Gan a um nalai khat chapang khat kou in lang. Bereshit bara seisan lang, abul a pat seisan lang le chun. Bereshit bara Elokim ti dei chu. Elokim bara Bereshit ti chu lo, adih poi ti dei chu. Aneo pen jong het dei chu. Ete ta. Hiti hi a chu akile khel kamu ta. Achu eiho chiva chu kingam lou, kingapna pau chu Pathen thu hin dihtah, Masoret inei u. Akhang akhang a hung kipeh son pau chu, ti chu thupi pen a. Jou um talou, adihtah pa hung kipeh son pa chu chu chu. Hia chu ihet ding u chu ipi ham tia ahile. Moshe Rabbeinu in, hoilai kona Torah ahin lah ham. Chunga pat ahin lah ahi. Aman, Zekinim ho pe, Zekinim hon, Neviim ho pe, Neviim hon, wahai. Hello, Zekinim katin. Moshe Rabbeinu lah, Yehoshua, Yehoshua in pe hai. Neviim, Neviim hon, Zekinim hon pe te chu. Hello. Tia chu hung kipass son pe chu, tulai khang chana kipass son pe chu. Tai hon ijil u ahi chu, Kollel, Yeshiva la. Moshe Rabbeinu ahin lah pa chu ikipass son pe u ahi chu. Hello. Amahon hoilai pat a jil u la. Koi koma jil u la. Umlou pia. Bangalore a gajil ding u chu hi na. Chennai ham khat na ga, Delhi ham khat na ga chu hi na. Chu lou pia. Eiho ni la pau chunga pat a hung kipeh son pa kipass son ahi chu. Hia chu ipi sei. Namtin vaipi hitin kabol poi, nangho chung bou hite chu. Mi lah a tampen nahi jeh u hipoi, keima min thingjal a kabol hite chu. Achu Pathen in atum le nai koi jou ahi chu. Hia chu, tun vele. Iju khat hia. Ji pat man chu, aban pai pat man, chai neo khat hia ara pan an seipeh uving katin leng chi vai. Khatvei nang kasei ta, ahin jole thathang in pin katin, kei chomkhat hung kichol in katin, aman pi kan kei chomkhat hung kichol in katin na. Hiche masang chu neo khat, hung be lou in katin, Sefer Bereshit na pa. Torah in, tua hi Simchat Torah in bol diu ta chu. Vezot HaBerachah sei chau le, Simchat Torah in, Vezot HaBerachah sim chau, Bereshit a kipan pai dei chu. Torah sim chai ding abul i pat pai diu ta chu. Kum khat sunga Torah khat beh kicover jing ahi chu la. Parasha 53 i sim uva, i chai u le i pat pai u ahi chu. Achu, Bereshit sunga ipi mu ham tile. Ngata, ngata. Pathen in, leiset in aphung, jan, khatvei na kasei ta chu. Aga ama chi dungjui hin sepdoh hen ati chu. Ahile ipi ti tai. Midrashim in asei chu. Ahinla thingphung in Pathen thusei pa chu ngailou hel in ipi ti ai. Rashi in ahil jin chu, aphung toh, agapa, atuina kibang ti te chu, atampa kibang ti te chu. Ahinla, thingphung ho chun leiset in aga ahin sepsah phat in, aga bou aumsah in aphung toh, agapa, atam akibahsah tapoi ti chu, atuina pa. Akibahsah tapoi ti chu. Chazal lunga question mefursam tah in doh tau chu. Iti hithei, leiset chun mihing banga lungchang anei a, thoh anei a, Pathen thupeh chu iti palkeh thei them ti chu. Iti hithei. Mihing tabang hilou pi chu, yetzer hara neilou ahi chu. Khuti le Pathen thupeh chu, jui di jui lou di chu, iti ahi khat thei ong leiset in. Iti decision ala thei. Ahet hahsa. Tia chu ipi ti tam tai le. Mefarshim khat khat in asei chu. Avetu ma pang thingphung chunga, theiga ho chunga, mopohna nei vantil ho seina ahi ti. Ala, tulai tah Sukkot hi chu, kan jop dei chu, jan khat kan gop khom dei chu. Sukkot hung lhun teng ahile, Arba Minim chu ahi chu. Etrog hi a, hilou am, Lulav hi a, Hadas toh Arava toh ichoi u ahi chu. Hicheng se chu ichoi uva, Pathen koma Hoshana isap u ahi chu. Lulav na bou, lusu na bou choi a, Hoshana sap lou ding chu lampi lah a kijot lou ding. Torah kijih ahi ta chu. Hicheng nan choi diu ahi ti chu lam. Pri Etz Hadar, Kapot Tamarim, hilou am. Asei chu. Chu chu na choi ding in na sap ding ahi bou chu. Lulav na bou choi a. Ahilou le, lulav na lou, thingba khat kichoi uva sap nalai chu Hoshana. Dong tang o. Hoshana chu ipi ham ti leu chun. Ahet lou diu chu. Asei thei chun chu, ipi ham, Pakai mina hung pa, anunnom e ti Hoshana ti diu chu. Ipi het lou pi Hoshana jong. Heti ta. Eiho a chu, Hosheinu, Hoshana, ni lhat doh uvin, ni huhdoh uvin. A meaning inei u ahi chu, Ivrit na. Apao um soh kei ahi chu, athuguh pa. Ahile Sukkot teng le chun Pathen koma ikilhatdoh nau pa. Ni lhatdoh uvin, ni huhdoh uvin. Huhhingna pa Pathen koma ithum ahi chu. Hilou am. Tun ve leu chun hicheng se pa chu khatvei a kasei ta chu masa. Midrash in sei chu. Ajo teng le Magale Mukon in sei chu ipi ham. Leiset chunga thingphung jouse hi avetup ding vantil um e ti chu. Chili bou Pathen ama tah in avetkol ahi ti chu. Ipi pi ham. Tua Sukkot hun sunga ichoi ho. Chili se hi ahi chu. Etrog toh, Lulav toh, Hadas toh, Arava, Pathen ama tah in avetkol ahi ti chu. Ahile kicheh ta chu. Sukkot teng le bol a hicheng se chu ichoi uva, Hoshana isap u ahi, huhhingna pa. Vantil a kikingam lou. Mihing a kikingam lou, Pathen anga kon bou a kikingam ahi ti chu. Hicheng li se nangin navetkol bang ahi, keiho jong huhhingna neipe uvin nanga kahi bou uve tina ahi chu. Hicheng li se chu kichoi a, Pathen koma Hoshana pa kisam ahi chu. Tun ve le, enjoy sei pa chun lut le. Itia hile leiset chun Pathen thupeh chu apalkeh thei ham ti chu. Jui lou hela aga toh phung pai vanga Masechet Berachot a imu chu ipi ham. Eretz Israel lo techaser ba klum ti chu. Israel gam chu ima kichat poi. Ipi seina ham ti chu. Malcha jeng jong akeh e ti chu. Ayetzo toh apirio pa kibang e ti chu. Malcha neh hat pen eiho hi diu ahi chu lou am. Bnei Menashe te malcha pom tabang umlou ding ahi chu. Ahivang a ipi ham. Hilai malcha ho malcha hilou pi ahilou. Ilei nong het pha lou ahi chu. Athah pen ala ho. Ineh le ikhat jou lou ahi chu. Ahivang a tua Gemara in sei pa chu khat vang ito chu Gemara khat in sei a kasei chu. Malcha pa chu ipi ham, shehakol sei ding ti uve ti chu. Akicheh poi kati chu, ipi jeh ham. Gemara in sei pa chu, etzo toh pirio shave kiti ahi ti chu. Aga toh, aphung pa, kibang ding ti. Tulai malcha hilou mai thei ahi ti chu. Akihe kati chu. Sei thei hipoi kati chu. Ete ta. Gemara kona la dinga nei la, Gemara kisei pa chu. Ahi chu, aga toh aphung pa kibang ding ti chu. Langkhat langa chu etrog jong um e ti chu. Etrog, etzo toh pirio shave kiti chu. Etrog pa kona, na nei le akang pang ne the sunga. Athei pau ni athei thei. Chu Piro save kei chu chong chu. Ahile langkhat lang question chu doh kit ding anei le vate. Leiset Echo Piro save kiti pa chu. Ani poi ti vang a, ung a chu la tai se pil pelim ho etrog ho. Ung kit a chu la iti thei. Ahile, khecho, khecho iti thil ti thei. Khan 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 ni na khan khan ni lou ding. Thei lou a chu. Neo khat lut thu le. Ta iu na kong lut dei chu. Ihon Torah isim teng uva ahile, kut pa i vet uve chu. Sim tilin Pathen in van le leiset asem e ta sim chai a bai hat na kichai hilou chu. Sim tila chu ibola Bereshit bet na kipan ham ta na jil pan ngai chu. Ibola Aleph a kipan lou, ibola bet na kipan ham ta na jil pan ngai chu. Hiche beh hela chu Bereshit bara Elokim et hashamayim ve'aretz, ve'aretz hayta tohu vavohu. Vechoshech al pnei tehom ta na jil na bai hat na pia pang dia thu gu pam lou a, thu hing pam lou la kan lou chu. Hia chu ihon a thu hing pa jil lou chu. Hia chu Rav te ni lou chu iu na lu le han, neo khan. Aga toh ei khat kisep di ti pa chu ibola leiset ni lou. Ibola leiset chu yetzer anei hi a, Pathen thu chu ibola ni lou ham te chu. Tun ve di leu han. Chua kon a i jil doh thei khat chu. Chuban chun aban. Neo khat lut ve leu han. Pathen in Eden hon lailung a chun. Etz hadat asem e ti chu. Lam khat vai la tau chu. Takan de pi de. Etz hadat, etz hadat. Thil se le pha het khen theina thingphung atuin, ajole, hinna thingphung atu ati chu, Etz Hachaim pa. Lan. Ahile tun question kidong ta diu te ho. Etz Hadat pa chu ei pao a Thadou pao a ahile le ipi ham. Dat chu ipi ham. Dia chu. Thil het khen theina pa hi chu lo ham. Dia ki chu thil het khen theina. Ngai te, thil het khen thei nom lou. Ase toh apha na het khen chu ipi se la. Hello? Ahile ase toh apha het khen na pa chu i dei lou le. Motzei Shabbat teng le Arvit na ata khon le dat. Thil het khen theina pa chu ibola Pathen koma i thum kit u Havdalah teng le. Thei ba. Ahile thil het khen theina pa chu i thum uva ahile, ase le pha het khen na pa chu se hilou pi a. Ase lou ahile Pathen ibola ma. Khat nai. Thei ta. Ahi nai het ding u chu ipi ham ta ahile. Se le pha het khen na thingphung pa chu tuhin um hen lang hile, ibon uva i neh uva pha nalai chu. Ahinla, hiche aneh a pat uva chu ipi ti uve, Yetzer Hara pa sunga hung lut hite chu. Ya, asagu kiva um hon ang kihet hon ta. Hilou ham. Aja anung chata, thingnan kila hon a kitum hon ta chu. Sila langkhat langa. Ahile, tun mi jouse kidong hen. Jingkah ibola na kitho jou la, Shacharit na hung la, ai, ka Yetzer Hara hat behseh na ka kitho la le. Yetzer Hara i ngoh kit tau chu. Hilou? Amo, amo a. Chu Yetzer, dat, tua thei dat, kiti pa chu. Aga neh hon a chu Yetzer Hara alut le, Yetzer Hara alut le. Akitom hon ngai lou chu adih ta. Thil ase le pha het khen hon ta a chu kitom hon nei chu. Insei deu chu, insei deu chu. Tun ve le. Ahi ta chu sei chu. Chazal ho hunga Pathen in athilsem jouse aven ahile tov meod ati ati. Hilou. Tov meod chu ipi ham. A tov chu apha hi a. Meod chu apha mong mong e tina ta chu hilou. Ahile. Chazal hunga Chazal in tov chu Yetzer Hatov hi te chu. Meod pa chu Yetzer Hara hi te chu. Ahile. Yetzer Hara chu pha chu la. Yetzer Hatov sanga hoi jo tina hi chu. Ahile ipi tia ahile hon, Pakai kalungsung pa nei suhtheng pen lang, Yetzer Hara kon in nei veng in tai tao kit. Iti ahi ta de. Kitoh thei talou hi lei chu lou. Langkhat a i doh ding u chu, Yetzer Hara chu pha ham phalou ham. Chazal khan khan, Chazal in lekhabu theng a i mu chu pen. Hiche Yetzer Hara pa chu umlou hihen lang le Pathen na hi ding bang ana toh thei lou de te chu. Hoilai kon a i mu thei ve. Midrash Rabbah na sei a. Ipi sei, leng khat in sepai chi ni nei te chu. Khan khat chu aleng insunga um e te chu. Tanhuma jong e chu. A sepai khan khat chu gal san a kon e te chu. Tua chu gal sana kon ho chu gal an jo uva hung kile teng ule. General kai diu ahi chu la, Major kai diu ahi chu la, Colonel kai diu ahi chu. Aleng insunga um ho gal sat lou ho chu General kai thei am? Gal sat lou General api lou diu ahi chu la. Gal sat ho bou, vet sa kibe diu ahi chu. Achu Midrash Tanhuma in sei chu ipi ham. Mihing te kiti hi vantil ho sanga ilit nau kah le um e ti chu. Aphat in hilou pi chu. Ahi chu ipi ne vantil ho yetzer hara neilou jiu a chu gal sat ding um poi, Pathen koma um den u hi ti chu. Ahinla, eiho mihing te chu leiset a yetzer hara toh kidou a hung hi jiu a chu. Yetzer hara kona idin jou uva, idin jang uva ahile, vantil ho sanga ilit nau um hi ti chu. Hethei ta. Ahile, ichu ivet na ahile, yetzer hara pa chu umlou hihen lang hile, i darga pau, ikaltou lou diu ahi chu. Ahile, yetzer hara jeh a chu ikaltou ahi chu. Hilou. Chikiu hilou. Aban pa ti be ti ni leu hen. Chad Gadya, Pesach hung a, Pesach teng le Chad Gadya sa u chu. Achaina chu Chad Gadya sa ko, achaina Pathen hung ding, Pathen in, ipi ham, Malach HaMavet chu atha ding ati chu. Malach HaMavet chu lekhabu dang a ipi mu kit uve, yetzer hara, yetzer hara Satan ahi ti kit uve chu. Ahile, tuni sap le hen. Thina vantil chu apha ham phalou ham? Apha. Apha e ti thei, apha poi ti thei ta chu. Ahivanga, athu pa chu ven la hile chun Chad Gadya chu. Malach HaMavet chu shechita bol ding ati chu. Tun, Malach HaMavet pa chu shechita kibol ahile, sa kiti chu, Chazal hunga, sa theng sa boh na khan diu ati chu. Sa theng sa boh khan na dinga chu, vohsa toh bongsa chu ka khan ngai am, ka vet le ka hei inge ati chu. Ahinla atheng toh aboh na khan di dan chu, alol kiat pa kingam hi ati chu. Ipi ham, neocha khat bou a kingam hi ati chu, neo khat na khel le boh jeng ding. Neo khat na tu le theng jeng ding ati. Hethei ta. Ahile khuti le abong chu aboh hilou pi chu theng ahi chu sa chu. Akelngoi chu theng ahi chu. Na dan pa na pu ahi chu. Chibang chana chu a yetzer hara pa chu ase hilou ahi chu. Na ja dan in apoi chu. Na ja khel a nahile, na thi ding chu. Na ja to le, na kaltou peh ding chu. Hia chu, yetzer hara bei hela mihing te adinmun pa kaltou thei lou ahi chu. Tun ve le, hiche hetdoh theina ding chun, ti ve le. Hiche etz hadat pa chu. Nehin kiti theiga ane pa chu. Masechet Berachot a, na la diu ta chu na. Kini lou ma. Khat hunga, Chacham khat in ipi sei. Shechita ahi ati chu. Khat hunga, Te'ena ahi ati chu. Athumna hunga ipi ham. Anavim ahi ati chu. Oi, chi pen chu di kit di hita. Anavim ham, Te'ena ham, Shechita ham, kihe talou ahi chu. Hilou ham? Etz hadat chu, ana jong, aphung jong neh thei mai thei chu na. Kihe talou. Ahi chu topic a chu ilut lai ta. Pri etz hadat chu le vang chu thei ti thei. Achu vele an, vele an. Ipi sem tai le. Te'ena ahi ti ho chun, ibola Te'ena ahi ti hi. Theichang ti da, theipi ti da, ei pao ana. Te'ena ahi ti ho chun, Te'ena tina pao ti ham ti le. Adam HaRishon, ahung chonset jou a, atheiga pa aneh jou a chu. Ipi thingna pa chu, asagu ku han chu, akitu hon ipi thingna. Te'ena. Te'ena ahi chu. Hia chu, Chazal hunga Chazal in, theiphung dangin ana pe hih ven te te chu Pathen thu palkeh khat chu. Aneh theiga pa bou chun ana pe te te chu. Te'ena ahi ti oi chu. Hethei ta. Ahile, khat hunga Shechita ahi ti kit ahi chu. Jehu. Na. Shechita ahi ti ho chun ibola Shechita ahi tiu ham. Ahi chu Shechita kiti chu chapang khat ahunga, he nu he pa ti thei masangin Shechita ana thei naipoi ti chu. Khuti le, he nu he pa ti thei teng le lungsunga thil het khan theina kipan tina ahi chu. Huti le, Adam Harrison in aneh chu, khita de te chu. To. A proof hoi tah tah pi hoi chu. Athumna hung kit na, athumna ipi sei. Anavim he te chu. Grape. Christian pastor ho banga. Apple hilou ti chu. He dang. Amaho vena chu apple ala a, aneh le Pathen in vo Adam, Adam ati le. Kin val in. Athei chu vel man lou, alol a tang den a pasal lou se alol bu o he ti oi. Ijeh tabang chu um khalou pi ho a. Na jil doh kha vang, Gemara la ta. Um khalou oi chu. Apple hilou pi chu. A chu ipi te. Ratan. Athum, adia thumna chu anavim he te. Ibola anavim he te u hai Khazal in. Anavim he tina pau chu. Atheiga chu Pathen in neh phal lou he ti jeh a chu. Adam Harrison chu atheiga chu gavetsah lang le anumeinu chun. Khava chun gavetsah le. Aneh lou hi le te chu. Le te ta. Ele ibola neh he atui ameh lha a na thua chu na adonsah he te chu. Ele atui meh lha thei chu ipi ham grape tui hi te chu. Ete ta. Hia chun atam neo khat pe be tiuvin hilen. Noah tui sang le na chu leiset pumpi suhbei am ta chu, kichai ta chu. Leiset kichai jou nunga chu ipi ti tam tia hile. Noah in leiset ahung tui khanglen hung kichai chai chu tui abei jou nunga chu ipi an tu masat pen e. Grape atu masat pen e chu. Grape tu masat pen a chiva kona chu lengpi ju asem a don a ile kham ta chu. Midrash ngai, Midrash ipi sei, Adam Harrison in aneh masat theiga chu ipi hai, achonset pi chu lengpi ju hi te chu. Grape tui na. Ti a chu Noah in tui leiset aset jou nunga, hung kisem phat jou nunga chu Adam Harrison in asuhkhel pa chu asem phat nom hi te chu. Asem phat nom a chu grape pa chu tua abol a hile ama hung kitang lha hi te chu. Eti ta. A chu David lengpa unga, David lengpan ahung sem phat kit kit ahi chu. Ajo ahi chu, ahivanga athusim pa tuni sei diu hi kum masa lang pe sei tau chu. Hilam, kum kal li lang sei ahi chu. A chu, David lengpan, Tehillim a sei chu. Kos yeshuot esav ubeshem Adonai ikra te chu. Pathen, thangvahna khon chu kadop ding. Pathen min theng pa kavahchoi ding te chu. Ipi ham thangvahna khon pa chu. Barakha nasei theina dinga khon a ipi ngai ai. Wine ngai chu, hilam. Chu, yain pa ngai chu. Yain bei hila, thangvahna khon pa nasei thei lou chu. Ahile David lengpa nga thangvahna khon kadop ma Pathen min theng kathangvah ding te chu. Tun ve leu chun. Masechet Pesachim in. Gemara, Masechet Pesachim in ipi sei. Khon nunung teng le Pathen in Abraham koma. Khon chu dom in lang, thangvahna chu sei in ti dei chu. Ipu Abraham in ipi sei, Ribono shel olam, kei ka fit poi ti dei chu, chu kei a kon in chapa phalou khat Ishmael apeng e ti dei chu, ta pangal ho. Apeng e ti dei chu, hichun ken, thangvahna khon kadop thei lou ding ti chu. Achu ipi sei Pathen in, khuti hile Yitzchak koma, Yitzchak, nangin thangvahna khon chu dom in lang, thangvahna chu sei in ti dei chu. Ipu Yitzchak in ipi sei dei. Ribono shel olam, kei jong ka fit poi ti dei chu, ipi jeh ham. Kei a kon in Esav apeng e ti chu Christian ho. Ja doh le ma diu ana. Athumna ipu Jacob adoh dei chu. Ipu Jacob adoh, ipu Jacob. Kei ka fit e ti chu. Ahi chu ucha ni. Inu Leah toh Rachel ka kichenpi e ti dei chu. Achu kei ka fit e ti dei chu. Moshe Rabbeinu adoh ding ta chu. Moshe nangin, thangvahna khon chu dom in lang sei te ti dei. Moshe Rabbeinu ipi sei, kei ka fit poi Ribono shel olam ipi jeh ham, Israel gam a kalut e ti dei chu. Joshua adoh dei chu. Joshua adoh, Joshua in, kei jong ka fit poi ti dei chu, chapa kanei poi ti dei chu. Chanu ngan bou nei chu. Achaina koi a kingam e. David lengpa kingam e. David nangin dom tete, David in ipi sei. Kos yeshuot esav ubeshem Adonai ikra, thangvahna khon chu kadop ding, Pathen min theng pa kasap ding ati chu. David in, li na e, kei a dinga kilom in Pathen min theng pa kapat ding ati chu. Tile David lengpan suhkhel anei poi ti pau chu kum thum kum li ma, shiur ni vei lang nei uva, isei tau chu. Ahile, hiche dungjui chu ken, in lang uva pat a, Kiddush kana sei khat na sei peh le. Ashkenazi nusak dungjui a vang chu. Thei behseh lou chu. Jong chu kasei ta chu. Sephardi ho nusak dung ahi chu. Example khat na. Savre Maranan, ti ho chu na. Ipi sei, Lechaim, Baruch atah Hashem Elokeinu melech haolam borei peri hagefen, ti ho chu. Long. Savre Maranan pa chu Gematria la hile 613, 612 ahi chu. Ati ta. Hichu Brit toh kibang ahi chu. Brit jong chu, Brit Milah pa jong chu, 612 ahi chu. Koi hile Brit Milah bol a chu, thupeh 613 nit toh thakhat iti ahi chu. Ahi chu, Brit pa chu, athuchang pa toh nala le 613 iti ahi chu. Chubang a chu Savre Maranan jong chu, 612 ahi ti ahi chu. Chang toh nala le, 613 ti thei chu. Brit Milah bang a chu na. Ahile, cha chu la ding ahile. Savre Maranan ti chu, thupeh 613 chu, ipi ham. Lechaim hinna ahi ti ahi chu. Ati ta. Achu, Baruch atah Hashem Elokeinu melech haolam borei peri hagefen. Yain chunga thangvahna sei. Chu David lengpan sei ding, ipi jeh a, kei ka fitna ti chu, ken chonsetna kanei poi. Mitmuna semes neo khat cha kanei poi ti ding chu. Mi tamtah in, achonse a koi ding. Bathsheba chunga chonse a ning ka tamtah sei ding, kei ka mimo poi ti ding chu. Hia chu, kei a dinga fit hin ken kasei ding ti ding chu. Hichu ningkum langa sei tau chu. Tun, Enose va chu, thalut leu hen. Ahile, Etz Hadat pa chu nahin kiti theiphung pa chu. Chita ham, Anavim ham, Tena ham, a proof pi so ta chu. Hoi pen hi kihe ta lou hoi chu. Hilou. Masechet Megillah a lut leu hen. Nikhat, Rabbi Nathan in, Eliyahu themgao kimu pei chu. Ipi sei, Tanaim thum in, deya thum lang pi ve ti chu. Khat in Esther lengnu chu Ahasuerus koma chu agalut in, Haman toh nang hung hon in lang, golvah in kabol in, an ne khom u te te. Gol a Haman akou ham ti chu. Mi phalou pa chu. An khat in sei chu ipi ham, khat in deya khat na chu in jo teng le, Haman toh kei iginmo a, Haman avet dang la pha te. Hilou. Numei in pasal ho engbol tange tile, pasal dang khat hoi ta jut le. Ajipa tan jat ding ahi chu hilou. Abe, abe ahi chu. Chuti bang chuna chu Haman chu hoi bol in katin hilang, Ahasuerus hung lunghang in. Avet da kikah hon aboi la pha te chu. Hilou. Khat hung a in jo le iginmo hon ahi jong le. Apha che te. Athumna chu iginmo na itha tauva ahile, kei toh Haman thing katin Israel te hingdoh na pha te chu. Hilou. Hia chu deya ijat na khon ngai chu. Ahile Eliyahu Hanavi doh ahile Eliyahu Hanavi in ipi sei. Abona chu adih soh kei. Iti abona adih soh kei, deya thum lang kisei a. Answer pa chu ipi ham tile. Esther lengnu alut kona chu, abona chu alunggel a gel hi te chu. Hoi chi pen chu jong le alolhin phot le pha ta gel hi te chu. Ahinla Rav te ho chun khat khat na mat u hi te chu. Esther lunggel pa khat khat na mat u hi te chu. Chubang chana chu ipi ham. Etz Hadat pa nahin kiti theiga pa jong chu theiphung pa jong chu ipi ham. Thil thum. Abona kikop ahi chu. Ahinla Rav te ho khat in, Chita ahi tiu, khat in, Tena ahi ti khat in, Anavim ahi ti chu. Ben Ish Chai hung a, Rabbi Yosef Chaim Baghdad in, ipi sei. Chacham Yosef Chaim in ipi sei. Hiche theiga pa chu aphung khat ahin, atam pa thum um e ti chu. Atam chu ipi ham, Chita toh ipi ham, Tena toh Anavim ahi ti. Aphung khat hi atuina pa, atam pa chu athum a kikop ahi ti. Hia chu, boi talou pi chu. Hia te ta. Tua idoh pau chu ipi ham tile, hiche Ahile, hiche theiga, hiche Etz Hadat chu ne nom le chu, chu thum chu akhom a ne khom le dan dan. Ijo na sei ne ta. Tun ne khom le chu kan hi ve ta. Bole ya. Tun le. Hiche theiga pa chu apha ham ase ham ti question un lai. Eta bam, Etz Hadat pa chu. Se le pha hetkhenna pa chu Motzei Shabbat teng le ata khon le dan a ithum ahi chu. Ase toh pha hetkhenna. Pakai, nicheng le natao ahi chu. Thil apha toh ase kahetkhenna dingin chihna neipe in ti ti jeng ahi chu long. Ahile se le pha hetkhenna pa chu ithum uva ahile Etz Hadat chu se le pha hetkhenna thingphung pa chu ase ham apha, apha ahi chu le. Thil pha ahi ahile Adam HaRishon aneh a chu Pathen in bol a gaosap ma leiset toh gaosap. Tha chu i question min lai. Nate ta. Langkhat langa chu thil pha, langkhat langa chu se ta la thei chu. Tun veleu hen. Enjoy sei bang uva chu. A yetzer hara pa chu chua pat na chu lut pan hi te ji lo. Ale yetzer hara pa chu ipi ham. Apha hung ase o, enjoy sei bang uva. Yetzer hara kon ni veng uvin ti uva langkhat langa yetzer hara chu tov meod ahi ti kit a apha hung ase hung kit ahi chu. Veleu hen. Rabbi Nachman in Sifrei Haran a ipi sei. Mose in tenggol chu ala in, ipi te, ale lhai le ipi ham, gul kisoh e te chu. Amei amat kit nai le tenggol asoh kit e te chu. Tenggol kiti chu lam na jot mo teng a nahile, na kithopi thei ahi chu. Hilai leiset a ilam jotna dinga. Tenggol poimo chu hilai leiset a dinga. Olam haba hilai leiset a dinga. Hiche tenggol chu, mate kiti chu ipi ham. Torah pa chu Pathen thu hing pa. Ahinla, mihing in hiche Pathen thu hing pa chu anop ma ahile, gul asoh thei chu. Anop ma ahile lam jotna man thei chu. Ama kingam hi te chu, akhut na tu hi te chu. Khuti hi ahile, hiche yetzer hara pa chu, ara pan sei chu, Rabbi Nachman in. Yetzer hara ang chu nanop le tenggol a naman thei, nanop le gul a najah thei te chu. Nang khut a kingam e te chu. Khuti le eiho khut a hung kingam thim ahi ta chu. Hello? Akitin neo le, kitin neo lou. Chuta chu le. Tun example khat in enjoy sei pau banga chu. Taona manga nahung ta chu. Nalunggel pa, maksaba jorot pa hung lhung ta chu. Nakiti ma, kavana intention hoitah nanei a, nasuhmanga hoitah natao a ahile, apha pen ahi chu. Nakalto ahi chu. Ahinla, abu pumpum a natao a, natao nakalto lou mai thei chu. Nanga kingam ahi chu. Tun vele han ban pa chi le. Hiche etz hadat pa chu pha ham se ham ti pa chu sei oi chu. Hila. Langkhat langa chu pha ti, langkhat langa se ti oi chu. A question amasa idoh pau chu ipi ham. A mihing pa koma sei chu hiche theiga naneh tai a chu arura ha'adama ba'avurecha ti chu. Leiset chu nang jal a gaosap chang ahitai ti chu. Hia chu leiset in ipi ti ling le khao hung kehdoh ding ahitai ti chu. Ipi jil doh ve, Adam Harishon in theiga aneh masanga chu ling le khao keh nailou chu. Jil doh pe ti lou. Ahi chu ipi ne, nang jeh a leiset gaosap changa ling le khao keh ding ahitai ti chu. Ale, aling le khao hung kehdoh chu amihing pa chonset jou nunga keh pat ahi. Dong ding le han. Ling le khao hung kehdoh chu leiset dinga hahsa ham? Hah lou tia. Amipa ding joh a hahsa ahi. Hilou. Amipa ding joh ahi ahi chu. Khuti le. Amihing pa kigaosapna lang leiset a dinga gaosapna hilou le kilom ahi. Ibola Pathen in amihing pa chonset phat na chu aleiset toh agaosap tha ham ti chu. Kha, pru urvu kho. Etz hadat neh masang u ham, aneh jou u ham? Aneh ma chu la, hin pha ve lang pung vin. Ale, chu chu le etz hadat chu nane lou jong le. Mihem pung e. Sem tho tho di ti ni chu na. He. A chu, ipi ti tam tai le. Amihing pa hung chonset phat na chu aleiset nang gaosap chang ahitai ti. Aleiset chun ipi suhkhel anei a gaosap chang ham? Tu jeh doh pa masa pai lou. Yetzer anei hi a. Ibola Pathen leiset a gaosap? Answer pa chu enjoy sei pau chu chu ta chu. Ama jat dungjui a ga hung kisem han ta chu aphung toh aga pa atam kibang ding tia aleiset in aga bou sem in aphung toh aga pa atuina kibahsah poi ti chu. Hia chu Pathen in jong anga a, amihing pa hung chonset phat na chu leiset toh gaosap thei ti chu. Question um nalai chu. Amihing pa chonset ta leiset toh chu ibola gaosap tha ham ti nalai chu. Hilou. Kijop to pe nalai chu. Answer pa chu ipi ham tile. Athingphung chun, abul a pat in chun, aga toh aphung chu kibahsah hen lang hile. Amihing pa chonset jou nunga chu, gaosap chang lou ding ti. Nai chu, chu dungjui a chu. Ahile apehna Pathen thupeh pa nit lou a chu, khonunga mihing pa hung chonset phat na gaosap chang ti. Ipi bola amihing pa nga ham ti. Tun vele han Tehillim a. Hashamayim LaHashem veHaaretz natan leBnei Adam ti chu. Van chu Pathen a in leiset vang chu. Koi pe ai, mihing te apedoh tai ti chu. Gemara na jil uva, Avrech teni koma. Yossi toh, Gidon toh na jil tau chu. Ipi na jil uve? Rabbi Akiva hunga, koi hijongle, thil neo khat leiset na, amu neocha khat mei mei ani a barakha sei jong chu ki'ilu ma'al mikodshei kodashim ti chu. Mun theng pa suhboh tabang hitai ti lou ham. Masechet Berakhot ahi chu. Ipi bola, ahi chu thil jouse apu nei ahin, reshut na thu masanga chu phal lou hitai chu. Ahi chu van chu Pathen a leiset chu mihem a kiti lou ong te chu. Khuti le nini a pi si. Gemara in sei chu. Barakha na sei jou teng le Pathen in nanga na pi ahi tai tai chu. Cha kona chu a tirus ka pi nom ahi chu. Khuti ahi le leiset in ipi bol a anga ham te chu. A pehna Pathen in a sei pehna chu a phung toh a gapa chu a tuina kibahsah lou hile bol a. Khungai a, a chaina mihing pa chonset phat a gaosapna chu leiset toh chan tha. Ipi jeh ham tile. Leiset chu mihing a ding ahi jeh a chu. A mihing pa hung kisem doh in tin, barakha ahin pe jou a, a leiset chu tikkun a bol ding pa nga tina ahi chu. Hilou. Ahile, chi dungjui a chu i ve nai le. A tikkun pa nga hoilai kimu a, Midrash Rabbah nga, Midrash Rabbah in. Mihing pa ahin sem doh Pathen in ipi sei. Leiset a chun hampa louhing ama jat dungjui hung keh in ti chu. Hampa le louhing ho chu tol a, ahung keh doh nai pouve ti chu. Leinoi a um nalai ahi ti chu. A mihing pa Adam Harishon ahin sem doh a chu. A ve na hile, go ju lou a hile. Leiset a hinna um lou ding ti het phat na. Pathen koma go juhna dingin a tao e ti chu. Hia chun go hung ju lha in. Leinoi a um hampa louhing ho chu hung keh doh e ti chu. Hiche tikkun pa chu nga tina ahi chu. Khuti ahile, mihing in a theiga hile, eipi le abon a tikkun a sem thei tina ahi chu. A sem phat thei tina ahi chu. A chu leiset pumpi chu, chunga lengvacha hen lang, gancha hen lang, a om a kithol hen lang, tui noi a um hi hen lang, thingphung ho jong le, mihing khut a pe doh ding ahi chu, a mihing pan, barakha Pathen koma thangvahna sei a, tikkun a bol ding pa chu, a leiset chun anga hi ding chu. Hete tao, hia chu a pehna bol lou ahi chu. Tun vele han, Sinose dungjui a chu i sei ding uva ahile, chu ngah tai tao te. Chi dungjui a chu i vet ding ahile, ipi ti tam tile, Adam Harishon in aneh Etz Hadat pa chu i thalut kit uva ahi chu. Thilpha hi a, aneh a chu ipi sei ham ti uva ahi chu. Answer pa chu, paga aneh kha, paga ti chu athei pa chu min nailou hi ti chu. Min hen lang hile, se le pha hetkhenna thingphung chu se lou ahi chu. Aneh chu se lou ahi chu. Asetna pa chu phe, min nailou, aneh pa chu se ahi chu. Ahile, tun veleu chun. Iti teng le min ding ham ti chu. Zohar HaKadosh sunga ipi sei Zohar in. Shabbat ngah doh hen lang hile min ding ahi tai ti chu. Ni gup nia kisem a, mipa ni gup nia chonse ahi chu. Shabbat chu ngah doh le, Shabbat jou a chu atheiga chu min ding. Ne hen lang hile, se talou ding ahi chu. Hete ta. Hiche jong chu mai thei chu. Ata khonen a, ata khonen le dat pa chu Havdalah i sei pa, Havdalah ata khonen a koi pa. Hiche jong chu hi mai thei chu. Hete ta. Mo thei sing le. Chua kona i jil doh chu ipi ham. Thil kiti hi aphat lhing lou a kibol pa hi pha ngai ngai lou ahi chu. Amin doh pa nga ngai chu lou. Chubang a chu se le pha hetkhenna pa chu ase hilou ahi chu. Atheiga pa min nailou a, min nailou aneh pa chu se ahi chu. Chu chu. Min ta hen lang hile. Boi lou ding ahi chu. Iti teng le min ding ahi, Shabbat chu ngah doh le min ding ahi tai ti chu. Hia chu ipi sei, Shabbat hi Mekor HaBerakha. Phattheibohna jouse chu Shabbat a kona hung kipan ahi. Ipi jeh ham, ni gup sunga na itoh jouse chu, a berakha pa chu hoilai hung kipan ahi. Shabbat hoitah in nan hile ni gup sunga na natohna jouse a berakha namu ding ahi chu. Shabbat hi Mekor HaBerakha kiti chu. Khuti le, Pathen in ni gup sunga sem jouse chu Shabbat chu hung lut ding ahile abon a berakha mu chu. Perfect ta. Hia chu atheiga pa chu min nailou ahi chu. Min nailou aneh pa chu phalou ahi chu. Hia chu ipi ham, paga aneh kha ti chu. Amin nailou pa chu. Hia chu hoilou ahi chu. Hia chu Adam HaRishon in Pathen in ipi sei, nang theiga aneh chu Erev Shabbat ti ding ahi chu. Shabbat lut ding ahi ta ahi chu, Pathen in Eden hon a kona adal doh, Eden hon a umsah ahi chu, Shabbat anitsah ahi chu. Shabbat amansah a, Shabbat jou a Motzei a soldoh ahi chu, Eden hon a pat a. Ahile hung potdoh ta leiset thim ta chu. Athim phat na ipi ti tai. Chazal, Sifrei Chazal in hiu chu. Leiset athim amu phat in atija tai ti chu. Ti phat in Pathen in song le song igoi to ahile early man hilou pi chu. History ana til ta bang hilou pi chu. Pathen in song le song igoi to ahile mei akon e ti pa chu ahile chu. Ti phat na song le song an goi ta. Ya chu Motzei Shabbat example a. Kut Havdalah teng le mei ja lou chu. Ipi jeh ne. Atam pa chiong chu khat hei chu. Shabbat Havdalah teng le Motzei Havdalah teng le Motzei Shabbat Havdalah teng le ipi bol ve. Mei ja u chu ipi ne. Shabbat chu Pathen in Adam HaRishon chu Eden hon a pat a sol doh ahi chu. Chakun a chu mei sem dan pan hil ahi chu. Mu thim ta ya chu ya thei ta. Ya chu. Ipi mu vam tile chiva kona chu a ash pan sem. Ahile Adam HaRishon in chiva kona chu Shabbat loupi dan pa het ta ya chu. La sa ta chu. משמור שיר ליום השבת, טוב להודות להשם, ולזמר לשמך העליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. Khonunga David lengpan Tehillim a jih lut ahi chu. Koi sem ham? Adam HaRishon in asem masat pen ahi chu. Ipi jeh a Shabbat loupi dan cha chu ahet pan ahi chu. Chakun a jil doh thei chu ipi ham? Shabbat chu ngah doh le barakha jouse um ding athei ga pa chu he thei ding ta. Jou ding chu ne le kho lou chu. Aphat ling lou a ne pa chu chu. Khuti lou ahile, se le pha het khat na chu se lou hi lei chu. Ibola Pathen in ama, aphat ling lou in na ne ti nai. He thei ta. Aphat chu ngah doh lang hile chun barakha na mu ding ati chu. Ya chu, Etz Hadat pa chu ase hilou ahi chu. Chibang chena chu ne Yetzer Hara pa ase hilou ahi chu. Ajah dan na het lou le se ahi chu. Ajah dan na het le step na kaltou na pe ahi chu. Pathen thu a, lhagao dinmun na kaltou na pe ding chu ne Yetzer Hara jeh na kaltou ahi chu. Yetzer Hara um lou le step na kaltou thei lou ding chu. Gancha hon, ahung kisem a pan ahung thou a hampa neh uva thi toh ka hampa neh uva kaltou lou piu chu. Mihing hi ahile lhoh ikipiu ahi chu. Step by step a kaltou na ding. Numei nun ana neh hita chu na. Acha chu man neh lou ding tin ana pang le hoi dem le. Hoi de tela. Ibola hoi da ding. Ai ma cha a partner nun neh hita chu la. Neh jong le boi lou pi chu Pathen a dinga kha se lou. Ai ta chu Gemara in sei ta chu la. Ipi sei Gemara in. Midrashim hon. He ha tua kin ka neh tan thina van ti la mu ta chu. Ipi sei. Kei tha ding Pathen in pe Adam HaRishon a dinga numei tha khat asem ding ahitai ti chu. Numei tha khat kisem ding ahitai ti a lunggel a lutlut na chu ka tha ding ati chu. Numei lunggel chu chu. Ipi jeh ne. Thangthimna pa lut ahi ta chu. Hia chu grape ahi ti ho chun ibola grape ahi ti hai. Athei ga choi le neh lou ding ati chu, ahet ahi chu. Atui ame lha, atui adonsah ahi ti, achu het lou ahi ti. Chu grape ahi ti nau ti chu. Ahi ta. Ahet lou ahi a le chun second chance um nalai chu na. Second chance, second chance lou pa chu aning koi doh ta. Aning ta ya chu lut ahi ta chu. Example khat na, na seipi ing ka tin lang poison na don a, helou a na don toh, he a na don tha khat ahi chu. Het lou jeh a don ho chu second chance pe na ding um lou pi chu. Thi tho tho ding ahi chu. He na sa sa don pa toh tha khat cha ding ahi chu. Hilou. Het e ti jong ma. Numei nu chun. Aga bung neh lou ding ti. Tui na don the ti a the kha. Achang chu na te dia pa chu. Tamtah um ahi chu. He te ta. A chu, veleu hen, ichi ni a kona, example khat na khat in toh na nei chu. Ni chenga ju kham kham jeng ka sei ta chu. Lampi a te jing jeng, hilou ham, upan sei o. Pasal khat lampi a ta ju hung kham mil a hung chu, aja cha valin, ko ham, lampi lo ling ati ate, hilou. Ko ham lampi lo ling ati ate. Ama kingoh nom lou chu, lampi ngoh kit ahi chu lang. Khat hung kit na lampi a zebra crossing a khel ding ta chu. Ka ta hile. Akham val le chu step hi sa chu. Tuni step chu adong ni e te chu. Alungdong ahi chu. Athum na pai pi ti tai. Ajinu toh kina ta chu, ajinu ka sei ta chu. Masa. Pasal ho mong mong hi, na ju don, na ju don u toh. Chim um behseh jeng e te chu. Na val behseh ta ve te chu. Kun ba Eden hon a chun theiga chu i neh sah uvin ti jong. Na ho bol kihi lou te chu. Hilou. Chu, ipi e, e ding u chu. Chuva kona chu a Yetzer pa chu hung lut hi ti chu i jil toh oi chu. Ahin la. Ka sei nom na pa chu achaina lang hin manong ka tin, i o si jong. Hat pi oi chu. I het ding u chu ipi ham tile. Thina hung lut ta chu. Ani a pat na chu. Leivui a kisem ni hin, leivui a na kile ding ahitai te. Hilang. Thi ding ta chu. Ahinla Chasdei Hashem pa Pathen khotona pa sandan chu Pathen in hinna pa ipi kit ahi chu. Tun vele iti mu am. Midrash sunga Pathen in mihing asem dingin chun vantil ho kitot kitot na kinel uve ati chu. Ipi mu uve, Malach HaEmet in thudihna vantil in sem hih in Pakai ajou asei ding ati chu. Khat in sem hih in, namin ahin suhlet ding ati chu. Tachu vantil ho kinel soh uve ati chu. Hitia chun Pathen in thudihna vantil chu Malach HaEmet chu leiset a ahin lholha e ati chu. Hoilai imu uve, Mishle a imu uve chu. השליך את האמת, ipi ti uve. בארץ ati chu. Leiset a thudihna pan lholha tai ati chu. Achu thudihna vantil chu leiset a ahin lholha ta chu. Ahile. Thudihna vantil leiset a hung kum ta ahile, leiset a um ta ahile, ibola khat beh kasei ta chu. Mihing jouse leiset a hin ven lang hile chun. Alolhing pen a chu thutah a lhei ho lolhing khalou ahi chu. Koi lolhing e? Alolhing a chu politician ho bou lolhing ahi chu. Abul til le sakhao neo khat e de du kipoh diu, Bible kipoh diu, Pathen mina thu sei diu, MLA kai teng ule a kipan ta chu. Hilou. Tabang ngen chu hi chu. Abul til le, nangho dinga na katoh ding hi. Pan nei la pi lou va hile iti gamu isem diu ham ati chu. Amu tiu le amipi a vote pi ho atha be kit u ahi chu. Ama dindohna akithopi u chu atha be kit u ahi chu. Ahile, Pathen in leiset a thudih ahin chotlha ta, thudih pa chu leiset a um hita le ibola kehdoh thei lou ham. תצמח האמת, ipi ti to. ארץ, אמת מארץ תצמח ti chu. Leiset, thudih pa chu leiset a kona hung kehdoh ding ti chu. Iti thudih pa chu leiset a kona hung kehdoh ding. Thudih mong mong um talou peh leiset pumpi. Ajou a kipe ho jouse khangtou tou jeng ahi chu. Thudih a lei hon ipi ham. Jumna le ima jouse tou ahi chu. Pirkei Avot nunga. Pirkei Avot in ipi sei. Kahinkho lhum keiya, khat in mingol iti hene. Phat chomcha khat Pathen a dinga mi phalou kahi san, kahinkho lhum keiyin mi jousen mingol iti hen sei. Thudih pa la chalna dinga chu vannoi mihem in mingol ati tave tan hinkho lhum keiya khoh lou pi chu. Chunglanga Pathen mitmu a, phat chomkhat mi phalou pa nahi sanga chu phachom joi. Khuti le chua kona imudoh chu thutah pa chu loupi ahi chu. Iti thutah pa chu leiset a kona hung kehdoh ding ham. Akehdohna ding lampi um ahi chu. Ipi ham tile, עץ חיים היא למחזיקים בה, ותומכיה מאוסר, דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום ti chu. Hinna thingphung kiti chu tu khat chan dinga mi nunnom ahitai ti chu. Hinna thingphung chu pe עץ חיים pa chu, Torah ahi ti chu, Pathen thuhing pa. Ahile hiche Pathen thuhing pa chu nanit teng a nahile, thina napeldoh a hinna namu ding tina ahi chu. Hilou. Hiche Pathen thu jal a chu hinna pa imu diu ahi chu. Iti imu am. Thutah pa chu iti chi ding ham ti pa chu. Injo lang la ken kala be kit dia. Achaina lang hi mano ti ding ka din. Rabbi Hanina ben Dosa kona mudoh thei chu. Masechet Berachot in ipi sei. כל העולם ניזון בזכות חנינא בני. ודי לו מחרוב מערב שבת עד ערב שבת ti chu. Vannoi pumpi kachapa ipi ham, Hanina ben Dosa jal a leiset a neh le chah hung hi ti chu. Ahinla aman, Haruv theiga pa Erev Shabbat a pat Erev Shabbat chan aneh ti chu. Tun ve leu chun. Haruv theiga Erev Shabbat a pat Erev Shabbat chan aneh chu. To nai o. Chomcha khat kong pot va de. Chu se. Kong he pe de. Etz Chaim hi. Ale, pan kit le han tu jun. Rabbi Hanina ben Dosa jal a chu iti dan a leiset chunga nit le chah um ham ti chu. Ale khuti ahile vannoi pumpin ama jal a nit le chah mu ahile. Iti dan a aman kharuf theiga pa chu Erev Shabbat na pat Erev Shabbat chan a ne. Nitin a sa le bong noi a Pathen in avah di dol e chu. Hilong. Hichu, Masechet Berachot a imu chu. Mun dang kit khat a thusim imu chu ipi ham tile. Chakon a imu chu. Sum anei jou lou dan le avaichat dan pa imu thei chu. Nikhat ajinu in hon ding neh ding imacha nei hon lou jin ajachat manin thing ala in ati ati chu akhupa. A in heng nun pi se. Meikhu manga khu hon ding nei hon hi ve ta ti chu. Hia chu ipi hon mo mo hon am ta ve dinga hung ahi chu. Jum so di ta koma hung ahile. Changlha akihol min sa dimset an um e ti chu. Hiche phat chu hung lo ne, hung lo e ti chu. Na changlha u lo min tai ten ka la hon e ti chu. Adih tah chu changlha bol anei hon le Pathen in miracle a changlha akoi pe chu. Chua kona imu chu an hon ding anei jou hon lou nai. Ala, Masechet Ta'anit, Perek Shlishi na, chapter 3 na ipi mu ve, thusim ngan hei chu la. Hiva imu khat chu ipi ham tile. Rabbi Hanina ben Dosa chu a in heng ho, a veng ho hung in. Rabbeinu, na kelngoi an ho, na kelcha ho. Ka lou uva alut in, ka muchi jouse ana chai tai ti chu. Arav pan kei gancha hon, na muchi u nahi te ti chu. Yasar a hung potdoh ding phe, Arav pa jong hi, iti diu ahi chu. Hia chu, a Gemara in asei chu phe. Nangin, iti ban het ding ti chu Rabbeinu, Beit Midrash a Torah na sim a potdoh a na gancha ching kha lou chu. Na gancha ten, mi hon a lut lut lou, iti na het ding ti chu. Arav pa pasut ahi chu, a answer pe. Ka jou ka sei lou a ka gancha hon. Na lou uva muchi thai che ne lou ahile. Nilhah le hung kile teng ule ka kelngoi hon ho chun. Akichung uva, aluchung uva, vompi khat khat hin polut hen ti chu. Tuni hisap teng u. Kelngoi chun vompi ti an pu dem hisap teng u. Ahi di dol hita lou ahi chu. Ahivanga. Nilhah langin, kelngoi hon ho chun, abon uvin, aluchung uva, vompi khat khat an polut uve ti chu khosung uva. Hichun ipi vetsah e, agancha hon ane poi tina ahi chu. Ahile, chua kona imu chu ipi ham. Rabbi Hanina ben Dosa chu ichan gei batuak hi a. Ka gancha hon, na muchi u ne ponte ti chu. Iti ama le ama chu bitachon nei tah a sei thei ham. Answer pa chu kei ka kitah a, ahile ka gancha hon kitah ding ti chu. Tzadik khat kiti chun, agancha hon kitah ahi chu. Ipu Abraham le Lot a kona mu doh, Lot in ipi bol e, agancha ching hon, mi ho gamla a, gancha ching uve ti chu. Ipi jeh inem, Lot jong kitah lou, agancha ching hon kitah lou, agancha hon kitah lou chu. Ahile ipu Abraham a chu vele chun. Eliezer chu Rivka ji a, Yitzchak ji dinga, pui dinga asol in chun. Aga chen ahile, ipi ti ve. Amun aga lhun in chun, agancha ho chun. Ipi ti e. A ente ve, agancha ho chu. Lavan in compound sunga alut pouve ti chu. Midang, ibola lut lou ham. Milim semthu um jeh a lut lou hi ti. Iti gancha hon milim semthu um jeh a lut lou. Gancha kiti chun iti sanga nei lou lou, keima lam khat chun iti gancha le gancha. Apupa Abraham chu, ipupa Abraham mi kitah ahi jeh a gancha hon kitah uva. Milim semthu umna mun a lut lou ahi chu. Tabang a chu Rabbi Pinchas ben Yair a imu ahi chu. Sangan khat anei a, asangan chu mi jousen ipi ti ve. Tulai banga taxi banga min ajah ahi chu, auto rickshaw banga hilou. Thil po le na ajah ahi chu. Asangan kinungle ti teng le adip sunga sum akoipeh uva asol u ahi chu. Hilou. Khat nunga, khat in, nikhat ipi ti tai asumpa chu, nana toh ban, natoh ahoi lheh ni chun themkhat nahap min kati ta hap be pi le. Achi ta he ati chu. Ding den ta chu. Akhuti te le, ijat nam khat ladoh be ke ti lou chu. Asum tijat chat a koipi phat in, a in lang kijot ni ati chu. Sanga nu nong he rei chu kitah di dan. Ipi ti he the he, apu pa kitah a, asanga nong kitah chu. Tabang chena chu ni khat. Asanga nan pui, alhunna pa in te be nan choi na pia le, ane ta he ati chu lam. Soma khat na pi lou hinte, soma khat pi nang le chu ne tan te te chu. Soma khat ase khan jou phat in asanga ni ane ati chu. Achu, Khazal nga Khazal in, mi masa ho chu vantil le ho mihing tabang hi ve ati chu. Ahinla mi masa ho chu mihing hi a le ho, gancha tabang hin la, Rabbi Pinchas ben Yair sanga nong ipha nai pu ve ati chu. Chu Rabbi Pinchas ben Yair sanga nin, soma khat kipe le kipe lou het thei chu hon het bo. Koi het mala sala Truma le Masorot bol le um lou nalai dei chu. Kikhat nalai dei chu. Aliyah 3000 4000 lang i um tauva Israel a. Truma le Masorot ipi ham jong he nai lou dimset dei chu. Kohen a ijat kipe jat na, Levi a ijat. Anosa jong iti sei di ham. Imacha he lou dimset um nalai chu. Ale khuti le ipi sei ta ding o. Gancha jong ipha jou lou ti nai chu. Hiva kona mudoh thei chu ipi ham. Tzadikim ho chu akitah jeh uva agancha ho jong akitah ve ti mu thei oi chu. Ahile, tun ve le han. Rabbi Hanina chu sum nei lou te chu hinla mun dang kit khat na kimu chu. Tua i sim pau chu, tua i sei pau chu. Gemara Talmud Masechet Ta'anit a i mu tum chu va. Kelngoi tamtah anei chu le. Hoilai chu Kharuv theiga chu, Masechet Berachot a i mu chu, Kharuv theiga Erev Shabbat na pat Erev Shabbat ane te u chu. Ai nga Ta'anit a i mu chu kelngoi tamtah anei chu. Vompi hon an pulut rei chu. Ahile kelngoi tamtah anei a iti mun khat na avai chai tiu. Answer pa chu Masechet Ta'anit be ven sei chu. Iti Rabbi Hanina ben Dosa ima nei poi ti va. Tua chu kelngoi ho, acha hile ipi le, gancha tamtah anei ti ham ti chu. Answer pa chu ipi ham ti le, iti hiti chu ti simple. Ni khat. Pasal ni hung hon in, Rabbi Hanina in mai thingphung noi a tou hon in. Itin sei te, kum ijat ham ma chun hilai thingphung noi a hi, api khat le achal khat ka dalha e te chu. Ka kihei mila, ka kijot chu tuni chen in ka het he te chu. Hiche ajah phat in chun Rabbi Hanina ben Dosa in amipa chu agapui ati chu. Hung in e ti chu. Na api le na achal chu kei koma um e ti chu. Hung in a hung kilah in e ti chu. Khat pa hung ahile, dirum e chu. Kelngoi, kelcha, bong, dimset nai chu. Acha, api, achal dimset e. Abon a na nga he ti chu. Kilah tan e ti chu. Khat pan. Rabbeinu atot nei ham ti chu. Atot kei poi ata ahi ti chu. Na pi le na achal chu kava a, anou hung keu a, atam val phat na, akoi ni di kahe lou jeh a, kelngoi kelcha kachoh ahi ti chu. Akelngoi kelcha atam val phat na bong kachoh kit ahi ti chu. Hiche ho jouse hi na nga ngen ahi ti chu. Na pi le na achal a kon ahi ti chu. Abon in kilah tan e ti chu, na nga ahi ti chu. Hichan chu hi ahi chu tun. Rabbi Hanina chu tun ve leu chun. Ama ahilou ahi chu. Hethei ta. Ahinla, tun Rabbi Hanina chu dong peng. Chanu chapa nei ta chu. Aba, bong 100 lang kivah a, abong noi khat beh beh Shabbat ni a idon mo ti lou. Nadon thei lou ding ti di chu. Hita chu ka Rav pa ni chu Rav Menachem in, hung son in tin ka Rav pa. Ipi sei, lo, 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 nadon thei lou ding ti chu. Aba atui la. Atui, acha tamtah iva, aba khat beh beh acha ne thei lou, lo, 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 ne thei lou ding ti chu. Atui la lo. Ipi jeh ne, eiho ahi poi ti chu. Mi a ibu ve ti chu. Mi a kiti chu themkhat cha ne thei lou ding ti chu. Eiho chu pe, Kharuv theiga ahi ti chu, Erev Shabbat na pe, Erev Shabbat chan ne ding chu. Chu bou chu hi ngai chu. Miskenim. Langkhat langa thil khat kichu halakha hilou. Lampia, lam najot pena sum kitang lha namu ta chu. Apu nahet talou. Nakilah. Nanga hi ahi chu. Ahinla, apupa min toh akitoh ve toh mai le, amipa kom nanung thot thei chu. Ahinla, anei helou a, sum kitang lha chu. Nanga hi chu nakilah ding chu. Hethei ta. Gentile ho dongin lang hile chun. Judaism ho hi, adan amo lou hi. Chutabang bep siu he ti kit doi chu, hethei ta. Ipi jeh ne, lampia sum kitang lha mu le, kei a he tin kilah ve ti doi chu. Metziut ta namo chu dongin lang chu, apupan het no. Het lou pia. Hala khan sei chu, anei pa nahet le nanungpi ding ti chu. Ahinla, anei kihelou thil mang chu nanga ahi ti chu. Hia chu hala khan, ni 30 chan lhakhat lang koi in lang, anei um talou ahile nakilah ding nanga ahi tai ti chu. Hiti ta. Tu kha nga jong, tu la che la. Tu kha nga jong, tua lampi a chi ta chu sti ro na. Sum 30000 kitang ha namu ta. Anei nahet lou chu, nakilah nanga ahi chu. Ai, alo, tu kha nga chu, athum na chu. Chesed da pem ke po. Tu kha, tu kha mo le. Anei ke yo le Mister I pi lu na le, an khol the khat mu chu. Le ding u chu. Pirsomet nabol ta chu, abal, asum nei pa nahet lou chu. Pirsomet nabol ta nei le, pirsomet a pinu mu thei. Drug kikap khat jong chun, a drug man dinga chu, hung kila thei chu, kei a he hung ti thei chu. Hahsa lou pi chu. Kei a he ti di tam dei chu. Hia chu. Hala khan sa pirsomet bol, lhakhat sunga hung kila nanga he thei chu. Ahinla tua lampi a sum namu pa chu apu, ahinla, atiu dat ju nam khat to. Ahilou le, I card nam khat to. Namu tha ta chu a pocket na. Purse a. I card na ba na, amin kijih ta, address to kijih nanung tha dei chu. Ahinla, ami nahet lou, apu nahet lou, chu nanga he chu. Jemtil ho dang in la, mi sum kila ve ti dei chu. Hala kha he chu. Apu kihe chu nanung tha dei, nanung tha lou le gucha nahe chu. Ahinla, apu pa anei pa min kijih lou kihe lou chu. Nanung tha nahi le mi chom khat napi kha thei chu. Nangin kila tan thei chu. Hiti ta. Chi dungjuia thu nadoh ding ahile. Rabbi Hanina ben Dosa in anei pa het lou chu. Api le achal amu chu anei pa umlou. Ama hi ahi chu. Dekha vo, nachate dingin khat bebe Shabbat na dingin an natang. Thanin lang natang lou. Tzadik kiti chu me'ever le halakha, halakha chung bu ma che. Hasid kiti chu. Ane lou de, Rav Huna ko nai mo chu. Ipi mu e. Rav Huna nikhat, Chaviot yain a koi jouse abonin, chometz aso e ti chu la. Chometz aso phat in, Chachamim ho hung uvin, Ma'ariv asher b'ma'asav, na umchan pa kikhol in e ti chu. Rav Huna in ipi asei, Vehi chasud ani be'einechem, namit vet uva, ginmo kakai ham ti chu. Chachamim in ipi asei, Pathen in mihem suhkhel neilou in achunga gotna apepoi ti chu. Na yain koi chu aset thei ahile, suhkhel anei ahi ti chu. Ipi nei nam tin akikhol a amu talou ahi chu. Ani ginmo nau ipi ham sei uvin e tile. Natong khat nagoi in, ani khotha nape ahi ati chu. Nadit di ati chu. Ipi asei a Rav pan. Amapa chun, ani khotha sanga tamjo akiguhdoh ahitai ti chu. Halakha dungjuia, pi ngai talou ahi ti chu dan dungjuia. Ahi chu aloman sanga, ani khotha sanga tamjo la ta ja pi ngai lou ahi ti chu. Chachamim hon ipi asei hijongle nang Gadol Hador Rav lentah nahin. Halakha chung buma nache ding. Napi ding ati chu. Hita chun, api nahile, a yain chu, ase lai chu, ahung phakit ne ti chu. Khat khat ahin louvin, vinegar pa chu aman hung kal a, yain banga aman hung tam hi ti chu. Gilsot niu mai chu. Chu achu ivet teng ahile, Chachamim hon athona thil aneh ngailou. Thil khat shemetz neo khat um ahile, gotna mu peh uve chu. Utile Rabbi Hanina ben Dosa chun, halakha dungjuia aneh thei chu, atui jong achate dinga khatvei beh hon anehsah thei chu. Aneh lou chu. Hiti ta. Bongnoi la khatvei lou, eiho dinga kharuf theiga Erev Shabbat na pa Erev Shabbat. Midat ha'emet pa chu, achunga chuva lou in Rav te ho. Thutah a din jiuva chu ipi ham. Mi thil kiti chu avahpi vang uva themcha khat chang khoi lou chu. Apupa chaina Pathen in asolpeh a amu a, abon a anung ditsah ahi chu. Hichan chu Rabbi Hanina ben Dosa ahi. Hia chu Gemara nga, Gemara in ipi asei, Midrash in. Pathen in thutah chu leiset a achun lhai ati chu. Ahile thutah chu leiset a kona hung kehdoh ding ati chu. Thutah chu iti leiset a kona hung kehdoh ding ham. Leiset eiho tahsa leiset a kisem mihingte hin Torah ahi ding bang tah ichepi teng ule thutah chu leiset a kona hung kehdoh kit ding. Tabang mi chu koi ham. Tua isei i Rav te ho tabang Rabbi Hanina ben Dosa tabang ahi chu. Mi thil kiti neguh lou. Kitah tah hinkho mang. Kitah tah hinkho mang ho chu ipi ham. Thudih leiset a hung keh ding kiti chu ho chu ahi chu. Ahile chun, veleu chu. Thudih leiset a hung keh ding jim ho, amaho toh, eiho, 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 chu hoitah kitah tah hinkho iman uva ahile, chu hi ahi chu. Ami tah kima dinga. Ahile thutah kiti pa chu ipi ham tile, Pathen sil, Pathen khote met chu thutah ahi tai. Pathen khote met chu thutah ahile, van chunga koi tah tai, bol a leiset a koi ham. Ete ta. Langkhat langa chu ipi, Etz Chaim hi lama kha zikim ba, vethom kha me usa derecha derchenu vechol yetuvot shalom ti chu. Hinna thingphung tu khat chan chu anum num ahi ta. Ipi hinna thingphung chu Torah ahi ti chu. Pathen thu hing pa. Ete ta. A Pathen thu hing pa chu hinna thingphung hita chu. Ahile. Hiche thutah choi pa ang chu ipi, emet, Pathen khat ima ahi chu. Torah hoitah najil a, kitah tah in hinkho naman teng a, hilai leiset dinga Pathen in seal anamkhum pa nahi ahi chu. Ete ta. Ahile, khuti hile. Hiva kona ijil chu. Emet titzmach min haaretz. Leiset a kona thutah hung kehdoh ding chu. Nang jong nahi thei, kei jong kahi thei, ibon uva hi thei u. Iti ding. Thutah chu hiding mong tah nachepi teng le leiset a kona thutah hung keh ding kiti chu. Mihing te hi ahi chu. Pathen thu dungjui a hiding mong tah che teng le, thutah chu leiset a hung kehdoh. Ahinla. Hiche thutah pa chu Torah bei hela hithei lou ahi chu. Mi khat in, Torah jil lou hela, hiche pa ho kitah e tile, lo, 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 tahsan hinte chu. Natahsan thei lou ding chu. Ipi jeh ham. Torah bei hela mihing kitahna pa um thei lou. Pathen thu jil lou hela, akitahna ding lampi um thei lou chu. Hia chu, a Pathen thu hing pa chu hinna thingphung kiti chu. Tun ve leu chun, injo langa pa chu kahung kinungle ding ta chu. Pathen in, Etz Hadat pa chu, ipi ti ta, Adam Arishon le Chava aneh tah jeh chun. Mihing in jong, eiho bang in se le pha hetkhenna anei tai tai chu. Hijeh chun hinna thingphung chu nekha hen lang hile. Ipi ti ve, tonsot a hing kit ding tai tai chu. Hiti chu Pathen in, hinna thingphung veng dingin cherubim vantil ten, vantil. Avensah tai tai chu chemjam kipeina. Koi in chemjam toh, avensah tai tai chu. Koiman hiche hinna thingphung chu aneh thei talou chu. Aneh kha uva le tonsot a hinna mu kit ta chu, hia chu Adam Arishon kikhah ta chu. Ahivanga langkhat langa imu chu, Chasdei Hashem Pathen khotona asan dan chu ipi mu ve. Pathen in. Etz Chaim hi lama kha zikim ba hinna thingphung chu, cherubim vantil in angah ta chu. Koima lut thei talou chu hinla, Sinai mol a hiche thingphung pa chu ipi kit lou, ipi hai. Torah ahi chu. Hinna thingphung a ipi kit lou chu. Koi hile Pathen thu a kidih a. Kitah tah hinkho manga chu thokit ni le hinna mu ding chu. Hinna thingphung aneh kha ahi ta chu. Achu Pathen thu a kidih a Torah le Pathen thu hinga che pa chun hinna mu kit ding chu. Hilanga kha lang kha langa hinna ipi oi chu. Chakun in chun ve uvin lang hilou chu. Pathen thu hi ichan a len hitam. Athisa ho jong a Torah a pat a thodoh ding chu. Achu ipi hai. Tal Torah mechaya metim ti chu. Mithi jouse chu Torah dai chu in athokit ding ti chu. Achu. Adam Arishon in thina theiga pa aneh kha ta jongle Pathen in Sinai mol a Torah eipeh pau chu hoitah in nui uva, Torah mitzvot pa hoitah in jui uva le, hiche Torah pa chun ithodoh kit diu ahi chu. Cheng chu tonsot hinna imu diu ta chu. Ipi hai, Tal Torah pa ahi chu. Chakun in chun veleu chun, ipi mu hai, Sukkot teng le, ni sagi hung kicha ni get ni le Simchat Torah iman uva. Chuni le chun, Vezot HaBerachah ichai uva, Bereshit a ipat kit uva chu. Ahile Simchat Torah ipi, Simchat Torah ti. Torah pa ilou uva kipapi uva chu. Ipi jeh ham. Ibola Sukkot sung kha khala ibol u ham. Ibola Pesach a kibol lou. Ibola Shavuot a kibol lou. Ahi chu ipi jeh ham. Sukkot teng le Torah chu nasim a. Abul a napatna, nachaina pa chu iti kut ham. Sukkot sung ahi chu. Simchat Torah pa na. Hitia chu chuni le chun kipana dim ahi chu. Ibola kipana dim ham. Tonsot hinna pa chu hichea chu imu ahi chu. Kum khat sunga Torah nasim a nachai teng a nahile. Abul a napat kit teng le hinna dihtah pa namu ahi chu. Hia chu. Hinna thingphung tu khat chan chu anunnom ahi, mi nunnom te chu kipa ding mong ahi chu. Hia chu. Ipi hai davka Sukkot sunga hiche kipana pa chu inei u ahi chu. Hia chu masa kasei ta chu. Pathen in nikho 365 um sunga Yom Kippur ni pa kaladoh tai ti chu. Lang, sa cha en cha en kati. Yom Kippur pa kaladoh tai ti chu. Yom Kippur pa ladoh ahile ni ijat um e. Ni khat um ta chu. Hilang. Ni khat hilou e. I nati ba lou. Dihlou ahi chu. 364 um ahi chu nikhat iladoh le. Yom Kippur a pat Sukkot kikah, ni li sung se lulav, etrog, hadas, arava naboipin, sukkah nasauvin, mitzvot na naboi sung seu kaladoh ding tile, ni li ladoh kit lou ijat um e, 360 um ahi chu. Ahile, Masechet Sukkah, Sukkah si gavoha mi-20 ama psula ti chu. 20 tong 20 chunglang pa chu pasul hi ti chu. Huti ahile, kasher hina dinga chu tong 20 chan hi ti chu. Ahile, tong khat sunga ipi ti ve. Tefach gup um e ti, tefachim gup um e ti chu, tefachim gup. Huti ahile, tuh gup chu tong khat na tuh gup um ahile, tong 20 a chu tuh ijat um am ti ahile, 120 um e ti ahi chu lo. Tong 20 sunga chu tuh 120 um tina ahi chu. Ahile, abang pa chu ipi ham, thum a kosher hi ahile, 120 chu thum in multiply bol in ha, 360 um kitoh chet hi ti chu. Huti ahile, Sukkah kut iman pa hin, kum khat sunga ichonset jouse abon a ngaidam thei hi ti chu. Hitia chu Pathen in ipi asei. Rosh Hashanah a pat Yom Kippur a lungkham tah in um uvin, ahinla, Sukkah sunga kipana pa kapeh ding. Lulav etrog ho kidoh uvin lang kipah tah in che uvin ti ipi jeh ham. Hichea kona chu yetzer hara pa hakna na suhnem thei u hi ti chu. Hiche choi sung uva chu kipah tah a Pathen in thangvah u ahi chu. Hijeh chun chun sunga chu Sukkah ahung kichai Simchat Torah. Torah isim uva ichai ni u ahi chu. Hijeh chun kipah tah a ilop u ahi chu. Ipi jeh ham. Hiche nikho chu hinna dihtah pa, thutah pa imuna pa u ahi chu. Hijeh chun mi khat in hinna le thutah amu teng le alop ngai chu. Hiche hinna le thutah pa chu ipi ham, Pathen thuhing Torah pa chu ahi chu, kum khat sunga abul na pat na ale ana chai pa chu nalop ngai chu. Hijeh chun hiche nikho le chun ikipah nau sang dehset ahi chu. Pathen in vang eiboh uvin tin. Amen. Torah, Torah hatto pe uva. Hinna inei uva. Hamphatna inei jing na ding u le. Isopite jouse Manipur le Mizoram um nalai ho jong. Abon uva agam a hung lhun uva. Amen. Pathen thuhing pa navamang nau gam jousea kona. Napu napau teu gou nalo ding, napu Jacob gou nalo uva, nagam theng uva kahin puilut ding ahi. Nangho thudih jal hilou a. Keima min theng jal a kabol ding ahi, Pathen in agangthei pen a hin subul hin a isopite jouse abon uva agam theng hung lhun a Pathen in eiboh tan. Amen.